Кина, ма ду массо, вахархо ма шогӀал. Рамстерно, zero options. Сурхо, Аль-Бурак марш вогӀал. Ламанхо. Заза, марш йохийла, марш йохийла. ХӀу деш йо, хӀума дуй, мукъ ай. О, марш вогӀал, Магнус, хьо мух ву? Дика ву со, Дела бу хастам. Хьо дуккха яра хьо хазац, йоккха сон, кху чу валарца дуккха йолу дера ца хеш хила те. Со веди хьади жо кехача эс дуй заза доцан гӀуллакхан. ТӀаккха кху чу вала ас аьллера кху чохь кӀентишка, со иштта наггахь бен чу валар нисса ву аьлла. Но всё равно, гӀо, нах са ца гаттеш ам цхьа а со дац, хӀунда аьлча вай цхьа нохчи а долу дера, вай цхьа барт а хила беза дера. Дала аьтто бойла. Хизир марш вогӀал, Люцифер марш вогӀал. Бересу, бересу. Той Моменталь. Булан цхьаммо латац. Марш вогӀал. Дели маршал хил. Булат марш вогӀал хьо. Дрон марш вогӀал, дрон. ХӀу ду, что? Что за затишье? Заза, дика даха шу массо а марша вогӀуш. Со хьала гӀаттавина, чай тӀе хӀоттавина, тӀаппал яйна, хӀинца тӀаккха хӀокху охьа Ӏаш ву-кх со, чай муьйлуш, ладугӀуш. Кинот веа со хьала а гӀаттавина. Селхана и TikTok ладугӀуш Ӏаш яра со хьо санна. TikTok ладугӀу, йо, и дӀаяьлча хӀокху чохь. Дикийций, ах борзу, сонца хеза, сонца дуьйцуш Ӏийна, ах цул тӀаьхьа Ӏийса веа, Ӏийса каро иштта охьахиъча Ӏалаьтташ ву-кх. Ара волу, чу волу. Да дика, Булат, заза марша догӀу массо а. Хьал ду муха ду, Булат, могушалла муха ю? Я, ну, дика ву, Дала бу хастам. Дика ву. Массо а догӀу шу марша, могуш. Халиф марш ву. Дела марша ву. Заза, Ӏийсаг ца олу марша волу, иза мохча торчат деш Ӏаш. Ӏийсаг, ассаламу алайкум. Ма хьийзаве, Ӏийса, дика кӀант ву. Ваша йен дика. Шу яьлла кху масан такфир дина Ӏаш вон, иза ма гӀо, цан Люциферин, суна, кхечуна масан такфир дина дуй. Шу хӀуьттарош лелош муха ву-кх, аш цунна тӀе хӀума олу, цо шуна олу. Цунах лаьцна оха-м ца аьлла цхьа хӀума. Ӏийса, хӀара хӀун дин ду, хӀара хӀун дир мо ю аьлча, хӀара цу тӀе хӀуьттуш ву ша бохуш, юьхьӀаьржа хӀуьттуш ву-кх хӀара. Шен дайша хӀуманна тӀе хӀуьттуш валахь, хир ма вацара юьхьӀаьржа. Это, таг воцчу ваьлла. Таг воцчу ваьлла, осал ваьлла, маьттаза ваьлла, лела везар ма вацара цунна, шен дайша хӀуманна тӀе тевжина вахара. Буто. И массо а будулак Ӏийса санна валахьара, вай проблемаш хир яцара хьуна. Ну, Ӏийса пока шен нуьцкъ бац цунна, хӀуманаш дийца нуьцкъ болччохь валахь дуьйцур дара хьуна. Ӏийса ровно, смирно Ӏа везаш ву, путинский Коран дуй, конституци, цу тӀехь ву Ӏийса. А цундела Ӏийса вуьш хьа а баьхкина, Ӏийса хӀинца дуьйна иштта дора, цу волна тӀера ву. Это Ӏийса нуьцкъ болччунна кӀелахь Ӏийр ву. Вообще вистхир вац. Но он же всё равно не кидает. Цхьаъ вен араваьлла вац. Вац, вац, вац. Халифо алалц волу донаг буьйсанна чу пайхамарс муха аьлла: «Кто отомстит за меня?» ДегӀа юртара цхьана зудчо шех стихи яьккхина. «Я тебе обещаю 72 гури», Аллахье хоьттуш доцуш, уьш бу дӀасабоьхуш, Дала докъа беттарш. Бохьан буьйсанна кора йолу чу ваьлла, нехан зуда йина. Ӏийсас дийр ду иза шега аьлларг, халифо олу волал, ночера зуда ела аьлча. Де, хӀинца Рамзанца тхан, уьйтӀа Рамзанца цуьнга олу, вало Ӏийса донаг веза, Ӏийса си вуьйр ву. Заза, хьуна хӀума ма ца хаьа, тахана Ӏийса чу а ваьлла, човхийна, Ӏехийна, кхерийна, дин чу ваккха веза баха. Со дин чу ваккха веза баха, йо. Шен хӀухула хьажа мегар ду-кх Ӏийса милла. ЦӀа нах хила дӀа ма гӀойла шу, со цу бун чу ца ваккхалц Ӏийр далахь. ЦӀа цхьанний таг хетта, цӀа цхьанний нах хетта. Вообще, цхьа а ца вешаш, дахар хийла шу, со чу юха ваккхалц. Люцифер, иштта ма бу поклоняться деш хьуна. Солнце у них восходит и заходит через рога дьявола, кхин хӀун подтверждение еза? Массо а Ӏуьргехь и шайтӀанаш ду, если ты не веришь в джина, джин на первом месте ву, а потом уже начинаются ихние эти. Потом второй Мухаммад, потом уже на третьем месте ву Люцифер, миск. Люцифер вай ваша ву-кх, иншаллахӀ. Люцифер и АллахӀо харц вайна. Люцифер, иблис шен даш тӀехь чекхваьлла, кхеран пайхамариг АллахӀа гӀаш. ХӀокхеран пайхамар дуьйна шу, АллахӀан тӀехь уьш къарбеш йолийла аьлла. Шен приёмный кӀантана тӀехь биъна дуй къарбина хӀо. Амкалш лур яц аьлла биъна дуй къарбина хӀо. Ва хӀо хӀу ца лелийна. ТӀаккха АллахӀо шен дош ца лардина. Иблисиг, короче, шена бен Ӏибадат ма де, шена бен Ӏамал ма е, шена бен охьа ма таӀа. Ша ширк гечдеш дац, хьуна кхидӀа дерг ша дерг гечдеш ду, хьуна ша тысячами лет шена Ӏамал яйтина, ранг ангелов хьала а вигина, юха раз, короче, построение, хьан ду тревога йина. Хула, да, аш сагатлуш Ӏаш, короче, Адам Хьава кхоьллина ша, со хьуна охьатаӀа веза. Дела, короче, шегара хӀун долу хьуна, ша таӀар вац ша хьуна бен. Хьо бен Дела вац, хьуна бен поклоняться де дац, хьуна бен Ӏамал йийр яц аьлла, шен дош делла ша, ша деш юха ца оьцу аьлла. ТӀе шед ечу, царна хьалха цхьа унижать веш, цхьа хӀун яьлла Ӏад доьттича, хӀун яьлла динга ечу. Охьахьажийна-кх, представь де. И хӀун ду? Хаттахь бин, зачем им поклоняться Богу? Ну, асам хатта хӀун дан оьшуш бу? Ша дерг далуш волчуьнга какой хатта, хьаба, поппар? Не было под рукой, что наврать не было. Вот и сказали шайн ерг. Материал строительный, какой был, тот и применили. Ну, аз, асам ша дерг кхоьллина волу Дела вац, цунна цхьа материал шен хьая, йоккха охьайилли, ялх дийнахь дуьне кхоьлларий. Со ца теша иштта Делах. Вообще ца теша со. ХӀунда цхьа денош оьшу, цхьа хан оьшу, цхьа поппар оьшу. Ца хаьа суна. Ну, слабый, слабый Дела вуй чӀогӀа. Цундела ду-кх иштта ахча оьшу. У него всё в порядке, но что-то не в порядке с 20%. Любой трофей, 20% Аллахьан иштта хьакха езаш ю-кх бусалба динехь. 20% Аллаху, 20 пророку, 20 на нужды шарипата, остальное акхарошна ваӀ дӀасакхуш. Это, хӀокху Аллахе аят ду-кх: помогите Аллаху, и Аллах непременно поможет вам укрепить ваши стопы. Кхузахь кхин хӀун дуьйцур ду? Шена гӀо доьхуш ву-кх кхин Дела. Цхьамма гӀо дан дезаш. Ну да, наделён качествами самого худшего из людей ма ву. Цара вуьйцуш верг, шайх тера вина ма ву по своему подобию. Бакъволу Далс вай по своему подобию дина, а церан Далс в их понимании они создали Бога на себя похожего. Вай Дала вайх тера ву, такой же благородный, любит природу, любит людей. Мел долу хӀума, ша кхоьллина хӀума дукха а дезаш, Ӏаш ву вай Дала. А ихний от ненависти, от зависти, от жадности, от злости. Заза, ша кхоьллина долу хӀума, цунах воккха а веш дац, юьхькӀам а хуьлуш ву бахахь вай Дела. Дела дац, это благородный уж, да? Как мы его представляем. Шех терниги бай представить да ма ца ло. Ты не можешь приписать человеку то, чего в тебе нету, и увидеть этого не можешь. Хьуна и гура а ма дац, и хьуна чохь дацахь. Цундела вай цец ма дуьйла цхьаммо тешнабехк бичи, потому что у тебя в голове такого вообще нету. Ты не знаешь, как это делается и как после этого жить. А адаман цхьа гӀо хӀума а дина. Цундела хаа хууш, вот все качества. Шайх тера Дела кхоьллина-кх цара. Цара кхоьллина-кх шайн Дела. Какая разница между чеченцами и мусульманами? Это то, что вай Дала кхоьллина ду, а уьш цара Дала кхоьллина ву шайх тера. Да, да, да. Вот именно. Цхьа иной раз цец вуьйла кхо, и цуман дац церан аяташ, иза вайнар дуьйцуш ду уьш, Пармац дуьйцу, Халифс дуьйцу, ман уьш дац. Эс тӀехьа ша дерг настолько развратно ду иза, цара шайна кхоьллина волун дела, церан волун дела, цунна иштта и развратный дац, цхьа настолько беспардонный ду иза, а вай Дела ву, а вай Дело вайна иштта цхьа, муха эр ду иза, тептарш ца даийтина, я вай яза ца дина, вайна эхь бехк хила хир ду-кх вай баккхийчарна, Делера ду бохуш, и тептарш язъя эхь хетта хила хир ду-кх царна Далла хьалха, хӀунда аьлча и бакъверг ву волун дела, ткъа и благородство яц и, ткъа эс благородство тӀе хьалакхиийна долу вай, лаахь ца лаахь, шайх тера хила бохуш, иза тахана оха чохь дуьйцуш Ӏаш ду вай, и вай Дела, он настолько, короче, да, цхьа а хӀума ца даийтинчехь, оццул благородный ву иза, да, тӀаккха вай лелар, амал благородный ю, иза тахана. Ваха, хӀума хӀун дан йоуьйтуш ю? Дела массо хьуна гондахь ма ву, Дела хьуна чохь ма ву и. Зачем его искать в одной точке на небе, в одной точке, оккхул воккха Дала сидит в одной точке. Он кругом абсолютно, воздух, вода, в животных, во всём Дала ма ву. Цо кхоьллина хӀума ма ю, массо хӀума. Даже маленькая букашечка. Цундела, когда ты воспринимаешь его кругом, ты никогда даже на муравья не наступишь нечаянно. ТӀаккха иштта вай дайша кхиийна ду-кх вай, цу хӀуманна тӀехь дац иштта, зинтиг далахь, Дала кхоьллина ду, дитт далахь, Дала кхоьллина ду, мел долу къам а Дала кхоьллина ду бохуш вай, иштта цхьа вай дайша иштта кхиийна вай, хӀокхерниг совсем противоречить деш ду вайна, и бусулба вацахь корта баккхий, дӀакъовжа вай, тӀаккха оьхьаза хӀумаш е, зударшца, зударех ца башарий, вай наоборот ду иза, дац, и зуда бохуш долу хӀума, иза цхьа лаккхара хӀума ду вай, цхьа дашар деза ду вай, и хӀума, цхьа, ну, противоречие йоккха ю-кх вай эцу хӀуманна тӀехь. ТӀаккха иза тахана хӀокхара дуьйцуш, цӀахь берш 99% бусулба бу бохуш, ма бац, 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 этӀехь хир бац, оха Халифас ма-аллара дац, нохчий хуьлийла дац бусулба. И противоположный хӀума ду иза, дац. Не может быть такого. И бу гондахь, и шалтанаш эцна, ма хаьуьйту шашками корта боккхур бу бохуш. Вынудили, вынудили. Бага гӀатто йиш яц. И зударий настолько преданные, что настолько неудобную для женщины одежду они даже одели. Оццул шайн и цундела ма ду и шадерг, и хӀоккхул гали тӀе кхоьссина, один кусочек вот это вот лицо остаётся наружу. Поэтому над этим лицом они творят чудеса, и баттоши, и мороши, и скулши, кхин мичахь дийр ду, и цӀоцмаш ловзоши, иш хӀоккхул бӀогӀамаш дина царах, как два сибирских валенка. Поэтому вот представь, это преданность чеченки, зачем они одели? Потому что они хотят выходить только за своих, а свои те нах тера бу, но выбора нету, хӀун дийр ду, все прижаты в угол. Женщин вообще загнобили, Заза, машо. Тахан и ваххаби, тахан и суфийство, и цхьа духар духу зудчо, потому что она должна мужа слушается из уважения хотя бы, да, там, ну, по-чеченски там. ТӀаккха кхана и ваххабист хуьлу, ю, а паранжа юху, и до цо. И тӀаккха зудчун вообще мнение яц, какое течение выбрать, быть ей шииткой, сунниткой или кем. Её мнение вообще не спрашивают. Этот дебил хотя бы там эгӀавелла что-то выбирает, суфизм, там, ваххабизм, ещё что-то. А женщина вообще выбрать не может. Ей сказали надеть, снять, надеть, снять, всё, вообще полный, короче. Мнения яц вообще никакого. Даже женщины, уважение чеченской женщины они используют против народа. И да, да, и дукха, да. Ай, да, зего, за, хӀинца элемент цхьа простой хӀума ду иза. ХӀинца и шайла цӀераш суна дагайогӀур яц, Мелхаьзне, Зезаг бохуш долу хӀинца и женский хӀума цхьа хазаллица ду-кх вай, шадерг даже цӀераш цхьа хазаллица ю-кх вай, цхьа зударшна тохкуш йолу цӀераш яц, зудаберашна тохкуш йолу цхьа хазалла ю-кх иза, дац? Ткъа и ши хазалла ю-кх цуьнан вай гуттар подчеркнутый хилларг. ТӀаккха иза тахана и зудчуьнга и хазалла, хӀан-хӀа, и гайта йиш яц, важа гайта йиш яц, а тӀаккха разврат дӀайоьдуш дац, цхьа вуй, мо дӀайоьду дац, лишь бы маре бахийта, баха, цара и хӀу, и балдаш тӀедогӀу цара, дац, тӀелетта и кучамаш йо, юьхь-сипат дӀакъовлу цара, дац, ну, хаза зудабер бохуш дерг, хӀинца Зазина дагадогӀург хир ду иза, догӀу цхьа косынкаш лелош, курнаш болуш, бара-кх вай зударий, дац, цхьа оьзда а болуш, дац, цхьа хаза бара-кх уьш, дац, цхьа гуттара, цхьа хаза амал хилла-кх вай цаьрца цхьаьна, дац. Там не было у нас такого, дац, цхьа развратный хӀумаш дагахь долуш, шен, там, ши-шина маркхетари, яло мегар дуй, цхьа и хӀумаш вай вообще там близко не было. Наоборот, да, цхьа хаза представлять еш, да, Мелхаьзний боху термин хаза ма дац иза, Зезаг бохуш дерг дац, там кхидерг, дуккха и цӀераш тохкуш йолу, цхьа чӀогӀа и хазалла подчеркивать деш, и зударий дац, ну, и цхьа хьакхера долу и цхьа развратный хӀумаш дац, шадерш и важа хӀумаш дагахь долуш дац, и хӀумаш вай хилла ма дац, хӀинца аса юха повторяться до, уьш и косынкаш йохь, шайн курнаш долуш, уьш лелаш болуш хенахь, и хӀумаш хӀу, муьлхачу нахана дагахь дара уьш дац, а? Цигахь СССР яра хьуна, под оккупацией дара хьуна вай дац, хӀу разврат яра вай дагахь, жизни бан дацара дац. Настолько хаза дара и, аккуратно дара иза. Тахана иштта дӀанисделира кхин тӀе 1500 маьждиг ду хьуна, ша верг 99% бусулба ву хьуна, борш боцуш бу хьуна, ша беш дац. Шайн зударий тӀалам ца беш, ларам ца беш дац, цара даккхий ца деш дац, ша дика боьха хӀума дагахь долуш дац, арабевлла бу бусулба нах. Всё преподносится так, что зуда с цепи сорваться ца дайта. Лелош ду шаьш. Такие они жертвенные. Всё ради женщины, чтобы она не горела в аду. Нохчийн зудчун не нужно никаких цепей. Мы сами знаем, как прилично выглядеть, как двигаться, как разговаривать. Мел йолу хӀума, и тегри даже, тегал дӀадоккхуш ма ду. Мужчина должен воспевать женщину. Все наши песни посвящаются женщине. Кхин хьан локхур ю ахь? Лаьмнашна локху, зудчун локху. Йола соьга хьадисара бохуш. А щас вообще ужас какой-то. Затёрли, посадили, навязали им, что если её не закупят, то она къахьде сделает. Сразу ещё есть такое элементарно, цхьа простое хӀумаш ду, ещё селхана со саннаш беш бац, со тахана ца веш, со ма дац. Тика ша ялийта мегар даций, ша араялийта мегар даций, чу борш нах бехкаш, къайлаяла езий бохуш дац. Со мукъал балбохкуш бу зудчун улли гӀоьттина туькан ваха, ма мукъа хила веза. Деша ца деза, болх ца деза. Со вац, хьажахь, со цӀийнда ву, зудчий дац. Ас муха дийр ду сомневаться эцу хӀуманна тӀехь? Со муха вешийр ву ревновать дан эцу зудчунна, дац? Со муха ваша веза, нохчий маца вешша эцу хӀуманах, дац? жизни вешар вацар со. Дац, настолько дац, хӀумаш дагадогӀу. У них, хьажа, у них нету никакой ревности, у них зависть к женщине, и всё. И завистью, и вот от этой зависти всё и идёт. Кхоьллинарш буй, и злой Дала кхоьллинарг. Они от зависти умирают к женщине. Цундела сколько мальчиков там, на которых ты посмотришь, и у тебя просто захватывает дыхание, бохуш. На мальчика посмотреть дича. КӀантига хаьттича, и до кӀант хаза вуй, он даже не знает, ахь хӀун юьйцу. Цунна мичара хаьа кӀант хаза вуй, как-то глаза настроены вообще по-другому, да, кхуллуш хенахь. Мужчина не может описать красоту мужчины. Он вообще не должен в эту сторону даже смотреть, да? И в голову ему не должно такое приходить. Мужчину мужчина может описать. Къонах ву, улле гӀоттаван йиш ю, доттагӀа йиш ю, с ним можно идти в разведку. А при чём тут красота? Белая кожа у него, брови, как у соболя, бохуш, вовшийн описывать деш лелаш ма бу уьш. ТӀаккха хӀинца И зуда къовлера хилча а дац, чӀогӀа дика хир ду бохуш дуьйцу цара хӀинца, тӀаккха боьрша стаг маькх деш, маж еш хила, маж йолуш хила везаш ву бохуш дуьйцу. ТӀаккха иштта бусалба динехь иштта ду бохуш дац. ТӀаккха ойла йо ахь, и хӀуманна тӀехь дац. Хьан лелай, хӀорш кхоьллина болу и АллахӀ вац, цо хӀун до те, хӀара зуда къевлина елахь, яцахь, хӀокхуьнан маж елахь, яцахь, хӀокхо тӀейоьхнарг хӀун юй, яций, уццул цхьа маленький ву те и церан АллахӀ, а? Уццул миска ву те и церан АллахӀ олий дац. Настолько дац противно ду и хӀумаш дац. Уццул миска муха хир ву и АллахӀ дац хӀокхегара и хӀумаш лехьош дац. Зуда къевлина елла юй, яций, хӀара дуй, даций, АллахӀо аьллий бохуш. И хӀумаш муха юьйцур ю дац, который создал всё, что есть, дац, галактикаш создать йина волу АллахӀо дац. И хӀумаш дезар ду цунна дац. ХӀокхара шайн адамал ю хӀокхара дац, шайн дагахь дерг ду хӀокхара язъеш дерг, шайн дагахь дерг ду хӀокхара дуьйцуш дерг, бохуш дерг дац. ТӀаккха, ладно, иштта хила деза, иштта хила, 1400 лет они иштта хьабохуш бу уьш. А цкъа мичахь хилла кхарна юьхькӀам, дац? Мичахь хилла кхарна юьхькӀам? Я зударш бина царна юьхькӀам? Я шайн нах бина царна юьхькӀам? Хьан бина царна, нехан нах бина царна юьхькӀам? Я беш бу, хӀорш хьанна беза, мичахь беза хӀорш? А? Муьлха государствехь бу хӀорш дац безаш? А? Ца бевлча ден хӀорш тӀе а лоцуш дац. Шайн адамал хилар тера, эс копар кешша а ловш бу хӀорш дац. ХӀара боькъамаш юй хууш дац. Ткъа суна иштта го кхин. Это всё ещё и крохоборство, чтобы на женщину не тратиться, это удобно. Этот мусорный мешок натянул, и всё. Цхьа хӀума эца а ца еза, крем эца а ца деза, косметика а ца еза. Зудчо болх бан а ца беза, не дай бог, она сама денежку заработает и купит себе красивое платье. Массо а хӀума эцу хӀуманна тӀехь ма ду, хьеший чу бахко ца мега. Потому что хьалха яа хӀума йила еза, это затраты, это всё упирается в крохоборство. Ларш юуш, и бераш без витаминов, без ничего, дети недоедают. Къаьхьа де ма ду в ихних семьях, когда посмотришь. Всё на вот этом вот мелочности, мелочный хӀумаш ма ю уьш. Мелочный хӀумаш ма ю. Видео видел, морской тебе никто боху, пропаганды нет. Да, кефирш делла долу, кефирш делла долу, социал дац хьан доьзал нах хуьлуш, прожиточный. И ах цӀа а кхоьхьуш. Шаьш цӀа гӀур яц, цӀа йолчу лайш хилла, ша Ӏаезаре хууш яхь, хета. Ах, социал цӀа, цундела хӀинца кхара дика даьккхина, Дела реза хила хӀуги, карта да баха суна проблема хилла, суна дала ас уьш. Хан велха а ца волуш, цхьа кепара решать йо-кх ас. И шадерш социал, и карта ма даьхи. ХӀинца уьш хӀун деш бу, и цхьа Ӏа а оьцуьйтуш, обналичить дечун патим луш, а туьканаш еш бац цаьрга тӀаккха и цӀа. Эхь хетар, и дуккха. ТӀаккха кефирш буьйху хӀумаш ю боху. Кефирш нах яц боху хӀара. ХӀара ублюдок яц, хӀокхунна доьзаллин. ХӀара, короче, хӀокхунна дӀадохкахьара, иштта хӀокхунна догӀуш ду хӀара, хьаделла ах. Цунах ах духкуш дац почти. Это. Ткъа хӀокхаринца, короче, шаьш чӀогӀа кӀентий ду боху. Зудчун хьекъал хӀун яра хӀара, пхьиддий цӀог йилбай дац боху. ТӀаккха эцу зудчо хӀун бераш кхиор ду алахь? Пхьиддий цӀог. Эла, шен нани, шен йиши. Да. Какая-то заторможенная женщина, и ты ей позволяешь плодиться и, в общем, плодить таких же дебилов, как она. Урокаш яа еза, бер тӀе хӀума юха а еза, надо как-то планировать, на какие кружки отдавать, приглядываться к ребёнку, какие у него способности, к чему склонности, чему его учить. А представь, пхьиддий цӀогал бай дацахь, зудчо хӀун дийр ду? Хьан цӀа дац-кх тӀаккха, хьан зуда пхьиддий хьекъал делла? И къамел ша дечен шен нана яц ша, динан тӀехь. Цунна луьйши маца цу придурокан. Придурок вуй ван заз. Шен нана яц ша, Дала, шен Дала элла ша дуьнен тӀе ваьлла, шен да къахьегна, бала хьегна. Цунна ша луьйши хаьа, хьекъал дац цу придуроке, къамел дечен. Иццал дӀайуьллу хӀумаш ю кхуш. Вай тегри байар, зударий бисар, эцу зудчо лело дезаш баркъ весь быт. И гергало, и шей марсхо, и шей цӀахь берш. Всё было на женщине. Больше как-то зудчун ги дус-кх и шадерг. И мел долу хӀума дӀакхоьхьуш ерг зуда хуьлу-кх. Хьалха а йолий, потому что майра вийна, ваша вийна, дойуш хьадохуш ма ду вай на протяжении скольки веков. И нохчи зуда, она остаётся всегда, оставалась раньше одна. Поэтому на её плечи ложилась очень большая ответственность. И за детей, и за статус, и за то, чтобы хьай цӀахь берш мел долу хӀума зудчун тӀехь дуьсу. ТӀаккха Ӏодул зудчо и дӀа муха хьур ду? Вот представь, он считает, что она дебильная, и она в одном ряду с детьми. Какое уважение детей будет к этой женщине, к этой своей матери, если она сидит среди них, как ребёнок, и хӀуъа хатта деза, массо а хӀума, это просто ужас. Дети за этим наблюдают, как матери не доверяет отец, идёт с ней в магазин, потому что она может что-то сделать. И вот так вот круговорот, весь круговорот. Дети не уважают родителей, потому что отец показал, что не надо её уважать. Цунна цхьа хӀума ца хаьа. Ӏовдал ю. И тӀехь ХӀокхунний олий дац, иштта цхьа бехкаш бохку вай дац, и цхьа хӀинца, делахь хӀинца тахана хӀунда ду вара иштта аьлча дац, эр ду вай иштта, бусулба дин чу а деана, цундела хилла вай. А соьга хаьттича муха ду иза дац? Вай вешан хӀума лар ца диний дела. Вай вешан, селхана суна гина хӀумаш ду уьш, шуна гина хир ду уьш, зуда яьлла ю вай, ялош хьайна йоссош ю иза, цигахь марзхой нисло, цигахь сиркъерамаш хуьлу, вовшийн гергарлонаш тасло. ТӀаккха и цӀа яьлла ю, цӀа яьлла йиш дац, эццехь мардай, марнане доьду. Марда, марнане дахчи гергарлонаш кхин а чӀагӀло. ТӀаккха эццехь нуц вахар нисло, нуц ву вега вахар хьалхе ца нислахь, эца неси нах чу ца кхайкхара вай. Чу а кхайкхий, иштта гергарлонаш чӀагӀ ца дора вай. Лур-кулахь, дехьа, сехьа, ТӀаккха и несий нах чу а кхойкхий, тӀаккха невцалла воьдуш делахь, и гергарлонаш чӀагӀдеш хьадогӀуш. ТӀаккха и цундела соьга хаьттича, вай вуьйш хӀума ца леладар бахьана долуш дац, и тахана хӀинца вай Ӏарбоша и динера, вукхара и динера бехаш дац, и цхьа не то хета суна и дац, и вай вешан хӀума лар ца дина, вай оццул хаза долу и дац, и дика долу и дац, цундела тахана иштта цхьа пришли к этому. Ас и хӀунда боху аьлча, ещё 90-е года первый тӀом дӀабаьллачу хенахь дац, и ша верг а дац, и жамаӀатчий, мамаӀатчий, гӀазкхий чу бохур бу, гӀазкхий чу. Вай дохкаделла дацахьара, вай дохкалуш дацахьара, вай вешан нохчий хӀуманна тӀехь летташ делахьара, цхьа а гӀазкхий вогӀур вацара вайн чу. Вайн лела хуур дара царна дац, вай уьш оьгӀаз богӀур бацара. Тахана иза ду-кх, соьга хаьттича, кхин хийцаделла хӀума дац эс тӀехь. Вешан хӀуманна тӀера девлла-кх вай. Факт, вешан хӀума дац, и сохранить дан дац, дийнал ца кхечира вайга. Вай Ӏедалш дуй, это этикет, на высшем уровне этикет ю-кх и, как вот этикет у придворных, церан этикет, наш этикет выше ихнего. Всё настолько продумано для того, чтобы цхьа оьгӀазалла юкъа ца яийти, нуц лишний раз ван ца вогӀу, только в определённый, нуьцалгӀа вогӀу, там, тезет вогӀу, цхьаъ маре йогӀуьйтуш вогӀу. Этикет ма ю, это и есть святыня, свой этикет держать, его не надо прописывать. Мы знаем наш этикет, мы знаем наши обычаи. Зачем их где-то записывать? Вайна хууш ма ду и. Эцу хӀуманна юкъахь хьо кхуьуш ма ву. А когда ты кхуьуш, вот в этом бедуизме растёшь, этикета никакого нету. Дети растут уже под этим, и хӀинца и вай чекхъелхаш берш, иштта кхиънарш ма бу уьш. Шайн дай-наной къарбина некоторые. Ужас. Этикет ю иза в этом отношении. Мо ас и хӀунда боху хьуна аьлча, иза ахь дуьйцучу хенахь дагадеара суна, и дац, иза догӀу дехьа юккъера сан накъосто ялийна ю иза зуда. Эца юккъе вахча дац, это, хӀинца иза сан накъост ву иза, церан нуц ву иза, ас и нуьцкъала чӀогӀа леладора-кх ас. И тӀаккха массаьрга а ма дара иза, дац, сан накъост вай вац иза. Ну, ас царна эца юккъера ялийна хаьа суна, юьртара ялийна хаьа суна. Кхечча, сайн накъостий, тузхой бу хаьа суна, нах бац уьш. Ас лелора-кх, сан накъост ву иза, ас лела сан накъостий чул чӀогӀа нуьцкъала леладора-кх ас, тӀаккха массаьргахь хир ду этикет. Шен юрте нуц хуьлу хьо, ахь яьлла юьртара нуц хуьлу хьо, тунсхо хуьлуш. Хьайн оьзна а волуш, гӀиллакх лелош. Что там неясного? Зачем нужно всё это записывать? Хьо хьайн хаьа, вода мокрая, земля сырая, что воздух прозрачный. Зачем это записывать? Записывают брехню, чтобы не забыть её. Эшпаш буй, иш дӀаязбан беза, чтобы потом заново, это, как бы в лужу лицом не ударить, в грязь лицом не ударить. И дӀаязйина тӀаккха дӀадала деза, чтобы это учили, зубрили. А то, что ты знаешь и так, зачем это всё записывать? Мы с полуслова друг друга понимаем. Эц арахь нохчи, гичи хаало, нохчи вуй, по походке, по затылку узнаю их. Вовшийн довза муха довза арахь? И ма ю и, вот, и ма ду и. Элди, марш вогӀу. Вот наш цвет, молодёжь наша, будущее, Элди ву-кх. И такие, как он, Дала дукха вахавойла хьо. Элди, и хьан канал ю и, хӀун яра, TikTok чохь? А, сан цхьана массо а меттехь, изжи ник ю язина, Элди Дишни аьлла язина, сан массо а меттехь. Локи хир ву хьуна и Люцифер, Локи. Всё, понял. Селхана TikTok ладуьйгӀири аша, хезири шуна и кхаа-деа дийнахь шариӀат гӀоттош лелларг, выяснилось, что он къурайшит. Иштта бу шуна церан предводительш, муьлш бу ца хууш. Заза. Маржана хьола хеш гуш ма яц. Марш вогӀийла, марш вогӀийла. Бурак, хьо муха ву, хьо хеш вац, так редко тебя слышно. Раньше ты вёл раскопки, интересные нам рассказывал. Закопанные далеко. Хадисы нам читал. Хьадолуш ду жима, Ӏаннах кечам бан безаш ву. Мила ву Курайшит, Заза? Кто там Курайшит? Вчера там один какой-то ПМ, ПР вар и мила вар и. Ша Курайшит ву бахар. Потом, когда его поймали за хвост, а, хьо Ӏарбо ву, вац, со цӀена нохчи ву, суна вай гӀиллакхаш хазахета, ну, Курайшит ву. Курайшит, это кто, значит? Нохчи ву. ПМ ма вацара иза, Борз аьлларг вацара иза, ша Курайшит ву бохуш. Нет, вы его путали все. Борз это другой был будулак. ХӀара ПМ вацара, я не смотрела на ники, но мне показалось, что это ПМ. Дийца, дийца. ЦӀийнах ду бохуш, айба, лелаш нах бу-кх цигахь вай цӀахь, Курайши, цӀийнах бу бохуш. Вот так. А ма аьлла ша, айбина лелош ву, и хотел тут тоже прокатить, а здесь его Ибрахим как начал смеяться. А, Курайшит ву хьо аьлла. Иза Франция ду иза, ну, со волчу разный нах бахара, тӀаккха иштта вай нохчийн хӀума суна дезий хууш, гуттар а иштта и къамелаш дора, нах, тӀаккха иштта суна иштта вовзаш вара иза, и накъост, иштта гуттар тӀегӀерташ вара иза накъост. Цу велих со цхьана дийнахь дац иштта, суна иштта и сайн нохчийн хӀума дезий хууш, тӀаккха девзий хууш, тӀаккха иштта со вуй а хууш, цу хӀуманна тӀехь цу элира соьга, иштта тӀе а таьӀна дац, иштта со ца яьккхина, иштта. Цхьаьнгге ала ма алалахь со, иштта, Къурайши тӀаьхьенах ма ву, иштта, белха тоьллар ву ша аьлла дац. Белха тоьллар ву ем хаарар. ТӀаккха иштта Къурайши тӀаьхьенах ма ву аьлла дац. ТӀаккха иштта цхьа резко, иза муха олу ца хууш, иштта цхьа Ӏедал ма дай сан, и цхьа простой ма вай со, иза хӀуманна тӀехь. Аса элира, тӀаккха нохчи вац хьо аьлла. Ахьа хӀун дуьйцу, муха вац ша нохчи, просто Къурайши тӀехь. Собар де, собар де, Къурайши тӀехь Ӏарбой вац. Вай муха бу нохчи, хӀун яздина, Мухьаммади, Къурайши, уьш шен нохчий хила ма бу аьлла, дӀаволавелла. Хе, собар делахь аьлла. И дуккха хӀан цхьа иттех шу хир ду иза дац. Акхарна и Къурайши хила лаьа, акхарна тӀаккха сразу нохчий хуьлуш дац. Иштта хӀума ца хуьлу дац, Къурайш нохчий хир вац, иллиг ца хир вац, хилла а вац. Халиф. Кху чохь вуй? سمع الله لمن حمده. А фантазия дика яра просто. Представь, вот смоделируем ситуацию. И хӀуй представительство Ичкерии, Польши, кхидерг, и цхьа фейк ю, хаа ма хаьа вайн цхьа просто цхьа. Ну, официально хӀума доций цхьа бакъ дац. Но представь, допустим, официально ду иза, короче, вот так. Официально хӀума ду и государственный Ичкерии, ю шадерг ду. И представительство Польши Белокиев ву-кх, и нохчий Ӏадаташ ца деза шадерг, короче, и ду цунна. ТӀаккха цхьа нохчи ву цига Ӏаш Польшехь, шен цхьа гӀуллакх нисделла, со къотделла, цхьа хӀума проблема ю цунна, шен чисто национальный чеченский цхьа агӀор цхьа зуда ялур дӀаволла, ца хаьа суна, цхьа проблема ю-кх цунна, и надо ему помощь государственная. И проблема у него чеченская. И цунна тӀе воьду иза. А вукху нохчий Ӏадаташ ца деза, хӀума ца еза, тӀаккха и муха решить дан деза? Цига Польша йина свадьба яцара, свадьба Малиновка, цхьа гӀалгӀай ву бохуш, цхьа шныр вой, цхьа нохчи ву боху, цхьа шныр вой, цхьа свадьба Малиновка йира цигахь. Иштта луьстур ду-кх, цундас, сан йоӀ цецъяккха реза ву йо бохуш, сан йоӀ стеве йо хьан бохуш, дӀа а хӀиттина, Ӏаш ши придурок ю-кх, это видео ю-кх и чохь. ХӀинца пока тӀекхочуш вац, цуьнан гайта. Иштта луьстур ду-кх, лай амалехь. Полный опущенный, ца олу, свадьба Малиновка. Горько, ну, са чу яло еш, ма ле. И аьлчахьана, полный гӀазкхи свадьба ю-кх цигахь дӀайоьдуш, сол хӀоттина. Цунтхой, не, марзхой гӀовшкхет, опа, горько олуш. Горько, иншалла, иншалла, ва барика, ва никех, ва никех, ну, са чу яла. ТӀаккха и дош Швецера вахархо ву цхьа нохчи, Ӏаш. Цигахь представитель Ичкерии Тумсо ву, Хамбал-Мамбал. ТӀаккха цо нохчи хӀума муха дӀалуьстур ду цигахь? Муха нисдина? Ой, иштта зикар деш, мовлид деш, иштта дӀадерзо ларача, хьаверзо зикар деш, веш голубой шал дӀайолу хӀума ший ца хаьа. Зикар мегаш дац, бусалба динехь, иштта таг веллехьа, сразу жӀаьла санна лаьтта таӀош ву, Ӏуьйранна веллехь, Далла хьахалле. Ца бусалба динехь даккхий барзанаш дан а ца мега хьуна, чурт хӀотто а ца мега хьуна. Пайхамарс гӀо юкъахь лелийна бохуш берг буй, на самом деле, тӀе яхьокхуш болу тӀулг. И санна цхьа булыжник кхуссий, цхьа жӀаьла далахь, цицка далахь, цхьа даже суна хӀокху керстанахь жӀаьлан хаза сурт хӀоттош. Хаза дара нормально, короче, жӀаьла а даже дӀадерзадо кху кефирш. ХӀора до цхьа, вообще цхьа яхкелла до цхьа, ден иштта елла цхьа. Иза догӀу скотина ду-кх вай. И санна дӀавуллуш ма ву бусалба динехь. Иштта дӀаверзаве эр ду-кх Тумсос. Мегаш дац зикар дан. Голубой шал дӀабойла нах бу зикар деш берш. Да, и Белокиевс иштта дӀадерзар ду, Тумсос дӀадерзар ду. Потом кхин хӀу пачхьалкх, хӀу ю, мича ву представительш? Франция ву кхин цхьаъ конституци ягош. Тех нововведений, которые происходят, например, то, что делают многие простые мусульмане. Они собираются и читают суру Аль-Фатиха над душой умершего. Это порицаемое действие, и его не совершал пророк, саллаллаху алейхи вассалям. Также они читают на поминках Коран и посвящают награду за это умершему. Это также не дозволено, потому что пророк, саллаллаху алейхи вассалям, не делал этого. Также из нововведений, когда близкие умершего режут животное и готовят еду для посетителей. Это является порицаемым делом, и в нем издержки для близких умершего. Узаконено в этой ситуации, чтобы люди готовили еду для близких умершего, но никак не наоборот. Да, люди поступают наоборот. То, что узаконено и является сунной, это когда к близким умершего приходят соседи или родня, готовят для них еду и кормят их, потому что они заняты своим горем. То есть еду готовят для них, чтобы они кушали. Но не является целью, чтобы близкие умершего готовили еду, а затем у них соберутся люди, как будто это какой-то праздник или свадебное угощение или торжество. Нет сомнения, что такие действия неправильны. Поэтому сказал Джабир ибн Абдуллах, да будет доволен им Аллах: «Мы считали собрание в доме умершего причитаниями». У них не было принято, чтобы они собирались в доме умершего, или собирались люди день, два или три, резали животных и готовили еду. У таких дел нет никакой основы, но желательно, чтобы к ним приходили те, кто хочет высказать им свое соболезнование и утешение. Они приносят им свои соболезнования. И если это произошло в доме, то хорошо. А если близких умершего не застали дома, то им приносят соболезнования в мечети. Если не застали в мечети, то на улице. Где бы ты ни застал его, ты выказываешь ему свои соболезнования и утешение в его горе. Также существует очень распространенная ситуация, когда близкие умершего сидят перед домом, а когда кто-либо заходит к ним, чтобы принести соболезнования, они встают и читают суру Аль-Фатиха. Подобные действия — это ошибка, и они не из сунны. Напротив, это нововведение. Это действие, когда близкие умершего собираются в определенном месте, затем, когда к ним заходит человек, который хочет высказать свои соболезнования, они все встают, поднимают руки и читают суру Аль-Фатиха. На это мы скажем, что это порицаемо, и несомненно, что все благо и руководство заключено в следовании Мухаммаду, саллаллаху алейхи вассалям. Посланнику приносили соболезнования относительно его дочерей, но он не совершал подобного. Он не читал в таких случаях суру Аль-Фатиха, а также не завещал своим сподвижникам читать ее. Умирали лучшие люди этой общины из числа сподвижников пророка, и сподвижники не делали что-либо из этих порицаемых дел. Приходил человек, приносящий соболезнования, и обращался с мольбой за живых, прося для них стойкости, награды и лучшего утешения. а также призывал их к терпению и довольству и просил для мертвого прощения и милости. Никто из них не обременял себя или других прочтением суры Аль-Фатиха или Аль-Бакара или чем-то из Корана, чтобы потом направить награду за это мертвому. Это дело придумано и порицаемо, и оно является нововведением. Но кешнашка охьахиъна, ясинаш доьшуш, и хӀума гой шуна? Цхьа хӀокхара бусалба бу боху нохчий. ТӀаккха тезета Дала гечдойла, Дала къинхетам бойла, Дала иман, собар лойла шуна. Дала ялсамане Ӏалашдойла, Дала цхьаьнатуху хуьлда шу ялсамане. И хӀуманаш дуй? И шу буй нохчий бац, буй нохчий буй, дозу шайн дайшка, цхьа Дела вуьйцуш. Оцу и мегаш дац. А шу петушне хьайогӀуьйту, нохчий бусалба бу боху, шайн цӀогдойту шу суьйлий ю. Это нохчий шаьш бусалба бу мотташ лелаш бу. Ну, шу дино-м ца боху уьш бусалба бу, хӀинца хезаш ду-кх шуна. Полностью наш тезет опровергают. Вот, когда, Беш бац, да, беш бац. Они, мне кажется, забыли про весь мусульманский мир и теперь создают вот это всё для нас. Хули и вай тезет в подробностях описать дин. Всё вы делаете неправильно, ма де. 3 дня нельзя стоять, боху. Яа хӀума ян ца мега, они должны сфокусироваться на своём горе. А вдруг, чтобы это горе чуть уменьшить, отвлечься на готовку еды для гостей? А я так вижу, например, как чеченка. Цхьа тамашийна ду-кх, полностью отвергли наш тезет. Кто спрашивает, тот боху, шу дӀа муха бухкур бу? Вот вам ответ, муха бухкур бу. Заз до шайх, я, хӀун я дин бохуш, Турци хенаш, цхьа петух юкъ нохчий ю ша бохуш, суьйлий, яхкина суьйлий, цуьнан аз ца, цуьнан хатӀ ца хӀо дон. Цо а боху, иштта, цуьнан дезар-м дац, и бакъдерг аьлча. Нохчий кешнаш, тезет шадерг язычество, буьйх, кефирский хӀума ду боху, иштта хьан. Делан да боху. Шуьга ладугӀуш ерг стаг яц боху ас, шайх Яхьъя, хьо а яц боху ас стаг. Хьо яхкина суьйлий. Вай кешнаш гина, и чуртнаш дуй, в основном голубого цвета ду-кх, так небесного цвета чуртнаш такие, бирюзового, турквайс, бирюзовый цвет ю-кх. Вай хьалха дуьйна бусалба дархьа зелёный йийр яцара уьш. В основном небесно-бирюзовый цвет у наших чуртнаш. Зикар деш, стаг дакъа оьций, дакъа кертара арадаьккхича, го боккхий, гӀортто, жуьра тухуш, гонда зикар деш. Нехан доьдуш лаьттача дакъа охьадулли, новкъа юккъа, урамехь зикар, юьрта гӀаттий, дӀавуьгу оха велларг. Иза кешнийн керта ду, цу кешнашкахь ду, вай зикар до, мовлид доьшуш, Деле доьшуш, иштта цӀеллаг цӀа бусалба динехь стаг дӀавоьллина дац, тхо суна дага а догӀуш. Там же целая процедура ма ю и, это каш тӀера буц дӀаяккха ца мега, и мохо, и буц меттах йоккхуш хенахь, это веллачун мел кхойкху. Рядом ставили вот такие вот вертушки, тоже для ветра. Вот они, наши кешнаш и наш процесс этого, хӀун яра и, захоронения человека. Вай нохчий чисто вайниг ду-кх. ХӀокхера кешнаш тӀехь вообще маленький вот такой камушек, чтобы это было видно, что там кто-то закопан. Вай массо а хӀума Рамштайн вала, Рамштайн, мукъа вала. ХӀара Эльбурах цӀанвац ву со, тхо Ӏийса волчу ву, седьмой номер. И хӀун оцу, и Пармата эфир чохь йогӀу шайх Яхьъя цо юьйцуш хьайна, и карехь момент, цхьа минут 13-18 ю, полный вай тезетан тӀе бехлуш, вообще вешаш воцуш, къамел деш, и ублюдок хьайна, момент карехь хӀоттаме. ХӀинца и, заз, ахьа ма-аллара, и чарташ дац, иштта цхьана бесара дара вай, дац, муьлхачу юьрте вахча а дац, иштта стигала баса Ӏа долуш дац. И ша дерш цхьатерра а дара, уьш дац, и чарташ дац. И тӀаккха и къам а цхьаъ хилар ма дай иза, цхьа къам хилар ма дай иза. ТӀаккха и тезет а тайп-тайпана нислуш дара вай, и яамаш яра, кхидерг дара, хӀинца кхара магош дацахь, хӀинца вай муха дара, и комаьрша долун дела, вай вешан нах комаьрша болун дела, генара богӀий нах хуьлу, Хьан марзхой боху, хьан йоӀ марзхой боху, я вукхеран тунцхой боху. Геннара нах ма оьху вай долчу, оьхий? ТӀаккха и хьайн комаьршалла гойтуш дац, и сагӀа даккхар. ТӀаккха и иштта сагӀа доккхуш хенахь а дац, иза берашна а кхачо дезара сагӀа бохуша, тӀаккха и цхьа комаьрша хилар, мелла а цхьа сихьар ца хилар, и хӀума, и тезет далахь, и мел чӀогӀа иштта доьхна ду иза, но тем не менее дац, и стаг валара а вайна гена доций хоуьйтуш, юххера дуй хоуьйтуш, вешан комаьршалла, хазалла, Делах тешар хила ма-деззара ду бохуш дац, иштта цхьа комаьрша а долуш хилла нах ду-кх вай. И тезеташ иштта хьадеана а ду вай, и дика а, вон а иштта къастийна ду-кх вай, и дац, вешан комаьршаллица, гӀиллакхица тӀебогӀуш болу нах ларам беш церан дац, уьш дӀа ца бохуьйтуш, генара баьхкина бу, уьш гӀийла, делахь, иштта вай дуьхьа баьхкина бу, бахийта йиш яц бохуш. ТӀаккха лулахь-кулахь там иштта миска волуш верг, гӀийла волуш верг, бераш дерг дац, царна сагӀина хӀума луш дац, иштта вовшийн тӀе а тевжина дац, и тезет далахь комаьрша хила деза хӀара бохуша, адамалла хила еза хӀокху юккъехь бохуша, хила ма-деззара лелийна-кх вай. Суна иштта гина-кх и хӀума. И сагӀина пакетикаш еш, дагадогӀу хьуна? И дем хьовла а дой, буьртиг хьовла а дой, шекар вот так в пакет хьавеанчун, иш дӀасадекъар-кх. Маршалла ю шуна массаьрга. Марша вогӀийла, Абади. Маршалла ду хьоьга, сан йиша. Массаьрга маршалла ду шуна, ладуьйгӀа кӀеззиг хӀума. Ши юкъ ву со могуш воцуш. ХӀан, тӀе дузу тхо къамел, тӀе раьза волуш ву со, чӀогӀа раьза ву со, оцу дузу тхо къамел. Дерхан. СагӀа, хӀан, тахана пӀераскан бийца а ду вай. Иза пӀераскан бийца цхьа бусалба нах хьайина яц, вай дер диллера хьайогӀуш, цхьа бусалба нах хьайкхи яц, иза гӀалгӀаш новкъа тӀе ма, пӀераскан бийца яхар. СагӀина хӀума дора. СагӀина хӀума дора дика дийций. Саг хьан цӀа, вахархо ма аллара, хьан яц, хьан сан машенаш хан яц цу хьан. Хьан цхьаккха мучат, хьан муздал ден бай. Дош шуьта вахар волу саг, допустим, тӀаргим хьабохуш, иза халча, га мекъ беш хан цу говраш царна веш хан ву, хьаьш хан ву. Цундела цун иза тезет яр цун маьӀна де деза, цу деши тезет яр кхуд. Цу метте дӀа чу бугуш, сагӀина хӀума луш. Вай хӀумаш даш, вай чӀогӀа хаза лелде хӀумаш даш. Хьан цӀа дӀадаккхарч у метте, вайна юкъе. Хьабаьржа нах бу, бусалба бу яхаш, кхудар. Хьан кӀеззиг ош, чад латя яцар ош, кхалсага лаьцна а даз. Кхалсаг, Заза, Дела ваза ву, Дела воккха ву, вай деш кхалнах чӀогӀа лелбеш ма хилла. Все драгоценные камни, золото — это женщинам предоставлялось, кроме оружия. И некоторые вещи были, женщины, которые иметь оружие, это были отдельная каста такая была. Но я не буду эту историю ща вам говорить, со а вар, хӀусамнана яхар, иза лархӀам болуш. Даже саг йоьллеш халча а волуш хан бай деш, ненаг хьажий саг йоьллеш я. ХӀан цу нанас кхин ечул тӀаьхьа баркам. Иза ма хоза хала йиш йолуш яц иза. Шен ненаг хьажа, мать, это родословная. Иштта хӀумаш да, хьан вай идентичности, вай хӀума дохадо хеташ, вай никъ хьача баьхкина нах би, цара ка ялийта йиш яц вай, ялийта йиш яц вай ка. Дала дукха доху долчух, Дала сий долчух, веза хьан волчу Дала ши. Маршалла вогӀийла, Дела реза хуьлийла, суна дагадогӀуш хан ю иза, дац, суна чӀогӀа дагадогӀу иза, шуна баккхийчарна дагадогӀур ду иза, и вай борша стаг эр ду вай, да валахь, ваша валахь, дӀаваьлчи, и борша наха гӀарч аьлла, дац, иштта цхьа хилар, тӀаккха нана елахь, йиша елахь, иштта зуда дӀаяьлча дац, иза борша стагийна бӀаьрг хи даьлча, могуьйтуш дара-кх вай. ХӀунда аьлча нана ю и, я йиша ю и. Магадора-кх вай иза борша стагийна хи даьлча бӀаьрг. Иштта ваша валахь, да валахь, бӀаьрг хи даьлча. Хьан охьа ма бийса. Хьан охьа болуш хьайна саг мий иза вахархо. Дела вотун, къонахчун хи долуш меттиг хила мегаш иза, иза цхьа меттиг хуьгу иза, нагахь сан къонахчун хи долуш, къараш хьан охьа бу дӀабеанар, и хи хьан охьа бу дӀабеанар. ХӀусамнана охьа бу иза. Дела вотун муьлхачу кхалсаго муха къонах ваь меттиг мий, дикачу кхалсаго дика къонах ваь меттиг мий, вай деш волуш кица ханна тус. Ши мел ду хьан кхалсаг зависит деш ду. Да, лечу, нана елахь, йиша елахь, иштта зудчуьнга оьзда долу хӀума дац, и цуьнга оьзда долу хӀума, цхьа деза долу хӀума дела, тӀаккха и боршдеги шен нана дӀаяьлла елахь, шен йиша дӀаяьлла елахь, цхьа бехке ца хетара цуьнан бӀаьргера хи даьлча дац. Иштта даггара дара-кх иза. Цхьа зудчийн хӀума дац, и даггара дара, хила ма-дезара дара бохург дара сан, зударийн хӀума дуй иза. Даггара дара вай, цхьа моттанаш яцара вайга цу хӀуманна тӀехь. Там ваша валахь, да валахь, там, иштта, борша дӀаваьлча, иштта яцара иза. Ай, вай ноанойн ца ховш, вай хӀу дарий у динит? Хьан бахархо? Цо Ӏадеш дийций вай, о лаьтта хьан къонахий, цара беш дийций? Иштта хаза хӀу дарий вай лаьтта бутт, ала хьай. Схьа тодакх, иза ласта хьуна боху бадар дийций. Вай вешан леларшца, вешан гӀиллакхашца вай гайтина, хӀокху дуьненна гайтина-кх вай, вешан зударех даккхий дина, лела хууш хилла, мел йолу агӀо тезет далахь, марзхошца далахь, тунцхошца далахь, муха лела деза, нахаца муха лела деза, вешан тахана даккхий деш, хьадогӀуш а ду вай, и нехан нах а вай лелош долу гӀиллакхех баккхий беш хьабахкийтина вай, тахана иштта дацара, но тем не менее, нохчийн хӀума, адамалла бохуш дерг ду, и дӀадийр ду аьлча, суна ца лаьа, теша а ца лаьа суна баккъал дийча. Делахь ца лаьа. Тахана гуш ду-кх шуна вай зудариш, и хӀумаш тӀехьарчийна ради того, чтобы там дас аьлчи, майрачо аьлчи, вашо аьлчи, чтобы церан дош ца догӀу тӀехьарчийна пакеташ ма ю иш. Иза а ма ю доказательство того, что зудчо даже в такой аварийной, гадкой ситуации поддерживаем вас. Шайн зударий ваха ма теӀабе. Тхо доцуш шу хир а дац шуна. Я не к вам обращаюсь, Заза, а Заза, бехк ма баккхалахь, деши гу хьанца. Даже хьанца саг йоьллира даже. Уже вайн демографический мустӀадаза. Хьан со лича реза вац. Хьан из мустӀадаза. Из байнехь вукху дош. Вайнах юкъе болу болу нах бий, а да, ас хьан дукха баьржаб уже вайна юкъе. Цара саг йоьллий безам бац, хьан аьлча, сан коч йинчул тӀаьхьа иза, сан фусам юхайга цу саго. Сан идентичность юхайга цу, сан Ӏадат духадедда цу саго. ТӀаккха сан иштта дӀадолчун ма дий вай, да дӀа а вахаш, цул тӀаьхьа дас веиг ши фусам дӀа а луш, фусам нана йолуш, кху, а это уже, это муьстӀадда шуьга духуш ду аса хьан. ТӀаккха хьан дукха кхалнах баха маьрий ца бохуш, дукха маьӀ нах бу саг ца йоьллуш. Хьан аьлча, цхьаболчарна деза, цхьаболчарна деза хургда иза, ну, дукхахберш иза ца дезаш бу, шайн коч чу ца дайтар долуш нах бу. Кхетий хьо? Ну, уьш нах хьанца дӀакӀезиг лузлац уьш хьанца у момента. И история, вот сколько я слушаю, Абади, и те истории, как вот там вот завоевали, перебили всех мужчин, забрали её в рабство, и она живёт с этим, шей да, шей ваша, шей майра вийна, шей кӀанта вийна. Живёт припеваючи. Цунна метта вайнех йоӀ елхьара, цунна, если она даже не может сразу как-то или себя убить, эцу кхоссаелла вахьа а кхоссалой. Леркъ церан кара ца кхача вайниг. А дӀакхаьчча, цо и вийна хир вара, и там не было бы такой длинной истории, как его рабыня сказала это, как ему передала это. Вай зуда цкъа церан кара кхочур яцара, кара кхаьчча и вийна дӀаваккхур вара, и на этом сказке конец был бы. А ихние истории слушаешь, вот сколько я слушаю, думаю, и вот живёт она там, это София Миллер, и София сказала это, там та сказала та. Они ж все рабыни завоёванные, церан чохь берш байа а байина, дӀабигина бу, и она живёт там 5 лет, 10 лет, сколько он там прожил. Вайниг Ӏийр яри алиш, если она в тот же день, после того, как убили на её глазах её мужчин, её семью, она бы живой далась бы им в руки? Не далась бы никогда. А если как-то завязать, дӀайигчи, цигахь, как только развязали, она перебила бы всех, кого может перебить. Вот 100% я это говорю. Жалкие, дешёвые истории, которые под их менталитет, вай менталитет, иштта ма яц. Любая чеченка вот так бы сделала. Заза. Кегий нах, новкъостий доттагӀий а да шуьга, аса маршалла ду шуьга юха. Заза, хьан зерхьам кхуьстам дича, хьалханара дац вай. Вай деждил де хьан дӀадаьккхад вай. ДӀадаккхеш хозне а санна, миза бу вайн бежа латташ бара. Хозне а санна, миза бу вайн бежа латташ. Бусулба вахара, керста вахара, сун хац хьуна. Ну, я не знаю, кӀезиг къам ду вай лаьтта бухунта. ХӀета динит мол саг, вай меттиге, у метти, вай дахачу метти, вай хустий гӀерташ, вай динца дали, эзди хус гӀерташ, вай культура, вай эздел, вай гӀуллакх, кхадар, кхадар, кхадар. Ну, кхамаш ди вай у метти, даха дуккха ми вай у метти вала. ТӀаккха тахана хьаэтта у метти, бусулба динца а ду вай хьанца. Бусулба бу чу тетташ. Вайнах дар дӀадаккха деза йох, вай идентичность а да ас. Керста бали, кхабар дали, кхадар дали, иш шикъи хьан бай долуш, хьадийна долуш, вай дежа, мегаш долу хьан хьатӀа лоцуш, цу динца догӀуш долу хьан нагахь сан приблизительно, бусулба халпас, и керста халпас, цунах дар дика дар хьатӀа лоцуш, цу юкъе, цу шинна дин юкъе, къонахий болуш, чекхбаьлла нах бу вай дай. Салауддин волуш хан, Салауддин, Иерусалим хьаяккха, Ӏарби мехкара цхьа паччахь хан ву, иза Ӏарби хан вац, иза курд хан ву. Хьан тахана уьш курдаш яхаш болу нах, езидаш яхаш болу нах, тахана Дала хьакхалла мохк боцу цхьа хьан доцу, уьш динийта да хьакхийса лилча нах бу шуна уьш. Уьш курдаш. Хьан аьлча, езидаший, курдаший олу царах. Езидаш шайн хьалха шайн даьржа дуьйба дилла беш хьабо, а курдаш бусулба дилла цаб, но хьан приблизительно аьлча, шай, хӀета а шай, обычай шай даьржа дуьйла традици, ю цу, вай санна. Аддас хьажи муридаш санна, приблизительно. Хьадаьхка, хьабаьхка нах бу уьш. Валлахи, бла араз дуккхану со исключительно дину должи, къонахий болжи нах му, къамматас. Хьанца, яни, лицемерие йош яхшан ас. Сайн барбенаш бу хьанца бутуш. ТӀаккха тахана, хьаэтта, вай идентичность юхая. Вай дехьа ора ара да херти, сехьа ора ара вай да херти, пайдана дац. Вай цхьа чогӀар юьрш. Къам долик, нах да хеташ, вай дахи, тӀаккха вай гӀарчӀен къонахий долуш, дӀагӀодду вай. Нам не надо, нам не надо. Цхьа хьан деза цуьнан, нехан хьан деза. Вай дежа вайн дитар хьамаш ду дукха. Хотя они дукха хьан да а дехат ахар вайна юкъе. ЧӀогӀа болх баьб ахар вайна юкъе. Ну, хӀета кӀалдис мегар дац вай. Дала весхан волчу Дала ши. Вайна юкъе барт безам еш болу. Дала вайна юкъе цхьа цхьогӀаре хьейла. Дала догӀа долчу са вежарий. Амста, чу яйт нолас сан карин момент. Шейх Яхья бо петухи як ше герзига, карца эсин цам. Шей дӀахӀуттучо хӀоттийша. Ламаз тӀехь вацара, амса. Буча, хьо суг иштта вацара, хьо суг. Маршалла ду, маршалла, Салам алейкум. Со чо? Маршалла, хьо. Дала воху, Дала сий долу тхо, эс хӀумаш Дала. Дела реза, Дела реза. ХӀинца тезетах лаьцна хьовса вай, языческий буьйх тезетах лаьцна дуьйцуш. Других, то в этом нет никакой проблемы. Более того, это является узаконенным поступком в шариате, как это приходит в ранее упомянутом хадисе. Теперь, если человек поставил на могилу большой камень, а затем осознал по милости Аллаха, что это является ошибкой, и покаялся, то ему следует убрать его. Некоторые братья показали мне фотографии этих надгробных камней. Они ровно высечены и имеют красивый вид, а порой на ней бывает фотография умершего. Так вот, запрещается ставить подобные камни над могилой, вне зависимости от того, есть на ней фотография или нет. Однако, как мы упомянули ранее, разрешается поставить небольшой камень для различения между могилами. شكرا لكم. Кхетарий шу? Ас гойту шуна, хӀинца тӀулгаш бац отличительный. Цхьа бусулба ма вац Нохчийчохь. 550. 550. Серьёзно. Ни одного доната, 550 смотрящих и 100 лайков. Хотя бы лайки поставьте. Цу шайхо боху, нохчий бац, нохчий бусулба бац боху цо. Шайхас. Вот вам, каким должен быть бусурманская могила. Это первое. Начнём с этого. Вот. Вот могила мусульман. Вот. Вот они. Вот. Вот. Маленький камень. Это первое непопадание в ислам нашего тезета. Если кто-то не видел, давайте покажу. Чеченские могилы. Вот. Вот это ставят до сих пор чеченцы. Это полное идолопоклонничество. Это настолько древняя языческая чеченская традиция, что она восходит к праиндоевропейскому, вон 6000 лет до нашей эры. Вот вам викинги. Надмогильный камень викингов. Вот. То есть это настолько древнеязыческая традиция, что к нашим родственникам, викингов, кельтов, европейцев восходит. О, глубоко корням, когда ни сегодняшних европейцев, ни нас, чеченцев, не было, а были наши общие предки. Я ла, о, мубалила, о. Вот, это викинги. Вот, в исламе нету такого, это первое. Рунический камень можете посмотреть тоже. Это языческая традиция, это первое. Второе. Идём дальше. Не будем на этом углубляться, заострять слишком много внимания. Элчан суннат, алейхиссалату вассалам. Извините за, ну, голос очень, конечно, противный, но что поделаешь. Это Тасу Япу Сайдин кӀант шайх Яхья, ялхо. Бакъдерг нахана иза деза а, ца деза а. ХӀара нахала хӀунда ца доккху аша? Со керста стаг, шу дин ца дезаш волу, со хӀунда ву хӀорш? Шу бусалба нах нахала бен безаш, шу цӀена долу бусалба дин даржо дезаш верг со хӀунда ву? Элчан суннат, алейхиссалату вассалам, стаг дӀаволла дӀадаьккхина. Стаг Элчан суннатаца дӀавуллуш вац. Стаг дийцча вай хьала дийцина, делахь а вай дийцча хӀинца муха ду? Стаг велча суннатехь муха ду? Стаг баккъал велли хьожу велча, и дукха сиха лийча а вой, марчо хьарчадой, дӀа ламаз дой, дӀавулла иза. ДӀа муха вулла иза? Къилбехьа лахьта а доккхий. Амма дукхахволу болчара лахахь доккху лахьта. Суннат дохадо цара. КхидӀа инзаре доккху нана латта а дохьий, оха нана боккху барз бо. 1 метр сов чурт духу. Иза бидӀат ду. Иза лелийна дац. Хьажа хьо цхьаллиг цхьа асхьабе вуй, радияллаху анху, инзаре боккху барз а болуш, метр сов чурт долуш. Ахь цхьаъ гайта мила ву иштта? Я хьо царел веза ву, я хьо царел сийлахь ву, мичара даьлла хьуна иза? Хьо бусалба ву боху ахь. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дукха веза боху ахь. Сахьабаш, радияллаху анхум, дукха беза боху ахь. Церан ма дац и чурташ. Церан ма бац и берзнаш. Ткъа хӀинца сарча тӀе детта а буьйлабелла. Сарча тӀе детта а буьйлабелла. Иза аьлча и бидӀат ахь саца ца дахь а, и ахь саца ца дахь а, и деба а дебаш дӀадоьду иза. Деба а дебаш дӀадоьду иза. Цундела и бидӀат сацо дезаш ду. Барза цхьана шанал совнах хила йиш яц. Коьрте цунна и корта болчу агӀор тӀулг буху, иза иштта и барзаллий кхин совнах хила йиш йолуш бац. Вай цуьнан суннат. Арсен, удаляй только сообщения, а шайтӀа, что они пишут, пусть пишут. Это только актив даёт нам. И не блокируй их, пусть пишут. У нас вон зрители благодаря им поднимаются. Если что-то грязное, то удали, если не прекращает, то вообще выброси. Вот тебе тоже ключ. Лелош далахь, и дукха веза бахахь, и къобалвеш ву бахахь, цуьнга ийман диллина бахахь, цо диннарг дан дезаш ду вай. ДӀаваллар тӀехь. Велча кхидӀа хӀун до? Йо, и дӀавоьллинчул тӀаьхьа хӀун до? Декхар дуй хьажий, декхар дӀало. Весет дуй хьажий, весет кхочушдо кхоалгӀа дӀа. ТӀаьхьа диснарг доькху. Зудчун, ден, нанна, кӀантан, йоӀан, йишин, вешин хьанна хӀун кхочу хьожуш. Ткъа вай хӀун до? ЙоӀан хӀумма а ца кхочуьйту, марехь ялахь муххале а. Де хийцина хӀусамнана, масала, десте хиллехь, иза дӀахьажайо, тхан да дӀавели, хьо дӀайоло аьлла. Цунна кхочуш дакъа ду, цуьнан хьакъ дӀа ца ло. Иштта кхидӀа а, аьлча суннат леладеш дац иза. Амма цуьнан меттана кхиниг ду леладеш. И хӀун ду? Стаг велла а валале, и шел велла а валале, велла волу стаг шел велла а валале, цхьаъ, шиъ, кхоъ бежана схьайохьу. Ткъа стаг велла волу декъана тӀехь кхаа дийнахь буса хийра стаганна яа меа мегаш доццушехь. Цхьаъ, шиъ, кхоъ бежана схьайохьу, и уьрсе юьллу. Церан елахь яцахь башхо яц, декхар гӀо хьан яцахь. ХӀинца стоьме биса кхаччалц, цӀазаме биса кхаччалц, бес-бесара мутт биса кхаччалца, яамаш хьайохьу тевне баьхкинчу санна. Буьйсанаш йохуш эцу нахехь Ӏа, гергара бай, хӀара дай, важа дай бохуш, эцу нахана ницкъ беш, шайн велла волу стаг вицво цу нахана. Шайн велла волу стаг вицво цу нахана. Цхьаболчеран да велла хуьлу, вукхеран кӀант велла хуьлу, вукхеран ваша, йиша, вешан цхьаъ велла хуьлу церан. И бала бицбеш кхин бала баийту цаьрга. И дӀаяамаш, и схьаяамаш. Тевне даьхкинчу санна. Шайн кадам бай, шайн далахь царна сом лой. Церан дог хьастий, дӀагӀо, цаьргахь буьйсанаш ма яха, церан яамаш ма яа. Ас чай иштта моли, вуьшта моли ма баха. Ткъа Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, суннатехь муха аьлла? Цхьаъ лулара веллачу хенахь, вало аьлла цо лулахочуьнга. Кечъе яам хьо царна, царна яам хьо. Цаьргахь бала бу хьуна аьлла, хӀунда аьлча яам я дог догӀур дац церан, бала бу цаьргахь, цхьаъ велла церан. Ткъа вай хӀун до, цуьнга яамаш йойту. И стаг валарца цундела цуьнан коьрта чу доху. Вай хӀун до? Вай Ӏарбой хила езаш ю-кх, юй хӀинца? Яам хьо цунна аьлла, вало. Аьлла хир ду-кх цо, шен цхьа любимчик хила хир ву цунна иза. Вало, оцунна яам ло аьлла. Иза хьа а ца даьлла ду ахь мичахь ду. Шу ша дегга ду цигахь, иштта дац, Мухьаммад ва бел деш ду. Мухьаммаду Ансар ши мухӀаджирш хьо белхам беш царна трофейш ца луш. Къурайшича баьхкачарна царна 100 верблюд елла къурайшича, ансарш белхам бе, ва, элча, тхо хӀума ца елла, керст къурайшичан, язычникшан верблюдаш ма я, эмкалш ма елла, аьлла, яла йош, хьаяккхаш со ваьлла ца. Шай шуьца со ма ву, а уьш а бусалба дине бахка, подкупить беш, елла ю ас царна. Ши чисто хитро ши, с политики ши. Шен власть укреплять деш, шен болх беш хилла кӀант ву иза. Акхай, цхьа майсалла яьлла цхьа, короче, цхьа. СагӀина хӀума елли. Цара хӀун а динехь хӀинца вай и дан дезаш ду-кх дуй? А мичахь ду шу тӀаккха арабизаци, бусалба дини, вай нохчий а ду, бусалба ду, вай цхьа отдельно дин дуй? Шу муха Ӏа нохчий язычество тӀехь а, ю бусалба дин тӀехь, шу муха Ӏа? Шу вийца? Бежан мицар йохьур яра, мелла а йорах. Декхар хьаьнгара доккхур дара, иштта кхин дӀа. Значит, цу стегега бала баийту вай. И шен велла волу стаг вицвелла. Суннат мича даьхна? И ду хӀокхо дуьйцуш дерг. Суннат Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏаддитан ду. Стаг дӀаваллар. Тезет латта, тезет кхадийнал совнах хьарам ду латта. Хьадисехь ма ду? Кхадийнал буса совнах тезет латта хьарам ду. Ткъа вай хӀун до? КӀирнах латто, шина кӀирнах латто, юха кеше бовлуш, юха 40 де даьлча, юха шо даьлча. И шадерриге жаӀар динехь болуш ден хӀума ду. Олуш товш-м хетар дац и, дезар-м дац иза, амма бакъдерг-м ду иза. Ткъа Дала муха боху: «Къул инна салати ва нусуки ва махьяя ва мамати». Дахар, валар лиллахӀи раббил Ӏаламин, Дала бохучу кепара. Ткъа мичахь ду аша лелош дерг Дала бохучу кепара хилар гойтуш? ЛадугӀа, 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 ас дуьйцуш хилча, сан боьхам ю, суна-м дена детта. Ша кхунна детта, чу детта. Чу бо, чу хьажа детта цунна сиха. Эрчо ма ю хӀара суна ца, короче. Атомный бомба тоьхча сан результат хир яра, цига хьакха мел боху чекхдаьлча. Эрчо ю аша юьйцург. А кхунна чу хьежа де цунна, давай, дӀа тӀе тоца, тӀулгаш нанна чу хьежа де, давай. Дац де. Цундела хӀун гойту? Суннат Ӏаддитинарш. Пайхамар веза бохуш, Ӏалайхиссалату вассалам, цо ма вара стаг дӀавуллуш дац шо. Пайхамар веза бохуш, Ӏалайхиссалату вассалам, цо ма гайтара стаг дӀавуллуш дац шо. ХӀунда леладеш ду и бидӀаташ? И яамаш, и буьйсанаш йохуш, и кеше бовлар, и гӀенташ хӀиттина, хьайн кадам бина сиха дӀагӀо. Стаг дӀавоьллина велла, хьайн далахь муха ле эцу нахана сом ло, дисина бобер хила там бу цигахь, я дисина цхьа миска да-нана хила там бу цигахь. Аьтто боцуш хир бу уьш. Хьайн цхьа ши сом лой, дӀагӀо, муха ле бала бу-кх шоьга аьлла. Чорпе яй баккхий, муха ле царна я яам, цаьрга яам яа ма волу, церан стаг ма велла. Иза эр ду хьан, хьо вон стаг ву. ХӀун дера хьоьга, нахе, хьоьга стаг велла йолу меттехьа тов ма хӀоттае аьлча, вон стаг ву. Ткъа и хӀоттош волу хьо мила ву? Стаг велла волу стаг волчу а веана, цуьнга ямеш хьало, цуьнга бежнаш йойуьйтуш. И дийнахь буса хьийзош волу тӀаккха хьо мила ву? Хьан дог дуй? Велха меттиг боцуш вуьстуьйтахьа. Шадерриге юьхьиг тӀера йист кхаччалц бидӀат ду иза. ТӀаьхьа юханехьа заьӀам доьшуш, кисана ахча дилла дезаш хуьлу. Лийчочун, кхечун, хӀокхун шайн алапаш хӀиттина, я шайн цхьа мехаш хӀиттина. Иза шадерриге лартӀа хӀума дац иза. Стаг дӀаволлар фардул кифая ма ду. Аьлча цхьаьна дича вукхунна тӀе а догӀуш, ца дича массарна тӀе а догӀуш. Ахча муха оьцур ду цу хӀуманах? Стаг лийчавар хӀора бусалба стагана тӀехь ма ду, бусалба стаг велли. И лийчавар хӀорана тӀехь ду. Бусалба стаг велли, дӀаволлар хӀорана тӀехь ду. ДоӀа ламаз хӀорана тӀехь ма ду дан. Нагахь санна вай цхьаммо доӀа ламаз ца дой, велла волу стагана. Нагахь санна вай лийча ца вой, вай и дӀа ца вулли, вайн массарна а къа ду. ТӀаккха вай и дийриг ахча муха оьцур ду? Каш доккхург ахча муха оьцу? Лийчорг ахча муха оьцу? Муха ле цу хьан марчо эца ахча дуй хьан аьлла? Дацахь цунна дала дезаш ма дуй, цуьнгара хьан даккха дезаш ма дац, мехаш хӀиттийна Ӏаш ма бу. Стаг лийчорг хӀоккхул мах бу, дӀавуллург хӀоккхул бу, каш доккхург хӀоккхул. ДӀаваланца, короче, оцунна тӀе давить ца деш, ахчанаш и царна, короче. Короче, как мы поняли, Вай кхета ма-кхеттара, весь чеченский похоронный процесс, он либо языческий, либо христианский. Потому что и в христианстве есть три дня, всё такое. В исламе такого нет. Надгробного камня. 40 дней там. Да, потому что христианство — это язычество римское. Просто собранные все разные боги, приведены все ихние качества в одного бога. Дальше идём. ما حكم اجتماع الناس في بيت ما حكم Каков хукам, это Фаузан, шейх Фаузан, бывший муфтий Саудовской Аравии. Каков хукам собрания людей в доме покойного в качестве выражения собрания на протяжении трёх дней? Кхаа дийнахь тезет латтарчеран хьокъехь хӀун ду цигахь бусалба динехь? اجتماع الناس في بيت الميت للعزاء لمدة ثلاثة أيام. هذا لا أصل له. Нет основы этому. Бух бац цунна. الاجتماع لا أصل. Бух бац, нет основы у собрания, также и нет основы у приготовления пищи. ХӀун ду хӀинца оцу нохчийн тезетахьа бусалба динера, бусалба дин дӀадаьккхича дӀадер долуш? Боьрш боцучу молларчий, цхьа Ӏарбо маттахь нахана хӀун юьйцу уьш цхьа болтать деш йолу? ХӀа? Я нохчийн языческий зуькар? И ду бусалба динера, дуй? Хьуьлла Африкехь болу мел болу Ӏаьржа наха деш цӀиран гонда, хьуьлла Индонезехь, Новый Зеландехь мел йолу первобытный племенаш, негарш, самоаш, папуаш, цӀе а латий гонда уьш уьттуш, хоровод, и шайга бусалба дин ду, дуй? له. صنعة الطعام لا أصل لها. قال جرير Джарир ибн Абдуллах, да будет доволен им Аллах, сказал: بن عبد الله رضي الله عنه: كنا نعد الاجتماع Мы считали собрание в доме покойного, приготовление пищи причитанием, то есть запретным. Хьарам. Тезетахь гулдалари, сагӀа доккхуш яа мерри хьарам лорура оха, боху асхьабо. Хьадис ду. إلى أهل الميت وصنعة الطعام من النياحة. فلا И это не является дозволенным. ХӀара дӀа хӀунда ца дуьйцу аша, бусалба лаьнгнаш? ХӀара ца хууш ма дац шу. Аша хӀунда ца дуьйцу хаьий шуна? А? Пока хьалхе хета шуна хӀинца. Нохчий иштта боьрш боцуш бойла аьлла, пока ца хета шуна. Баьлла аьлла хетам хета шуна, Ӏовдал хета шуна. Но хӀан хӀинца хьалхе ду хӀара. Цундела ца дуьйцу аша, кхетий шу, нах ялахьара дуьйцур дара, шу шайн динах тешаш далахьара дуьйцур дара, ма-дарра дӀа. Вот Яхьъя гой, вот и ву шун кӀант, бусалба наха цунна ладогӀа мегар ду шуна. Шен полный бехк йолу, нохчий йолчара дӀа а яьлла, шен бусалба хила дӀаяхана хӀума ю шуна, бедуин. Цо дуьйцур ду Ну, шуна, проброс еш, шу проброс еш. Виран тӀехь чу дан деза хатта, обезьян тӀехь чу дан, цо жоп лур ду шуна. Ма-дарра, цхьа а хӀума дан а ца деза, цхьа а наказание яц цигахь. Любой вопрос ло, цо дерг жоп лур ду шуна. Емма езар йон проброс. Чалли бусалба динан тӀехь Ӏаш берш буй, цара дуьйцур дац, цара бусалба дин ма-дарра ца дуьйцу. Цара АллахӀан дин харц дуьйцуш. Хьуьлла христианашна, иудейшна аьлларг дац, они своим языком искажают слово Аллаха, и деш бу хӀорш таханлера. Новоявленный мусульмане по моде бац, полупокерш. Уьш и лелош бу. يجوز هذا، وهذا يلزم الناس حرج. И это ставит людей в неудобное положение и ставит бед. Короче, понеслась вся эта хрень, короче, бусалба нах, бедный нах, и, короче, цхьа упор еш дац. Бедный нах бу, нохчий хила безаш бакъ бац. Нохчий бедный хила безаш бакъ бац. Нохчий даимна шен йоккхуш, шен катуш, шен ега хьалха а йолуш хила везаш ву. Совнах долу хӀумаш лело гӀуллакх дац, дуй хьан хьалха дилла дац и ма дилла. Но бедныйчарна тӀе упорш еш дерг нохчалла дӀадаккха ма гӀерта. Кхара специально иштта политика ю кхе, кхетий, цхьа хӀума а лоций, хӀа, и бахьанехь ма дей. Хьо бедныйнаг бахьанехь ма дей, и бедныйчун. ХӀа, со бедный вац. Со сайчун тӀе ма гӀерта. Ала, бедный нах хуьлу, кхиберш хуьлу, фарз ма де оцунна. Я фарз дац и, я нуьцкъала дан дезаш дац и, шайн таро егга хьалха ю цу наха ала. ХӀа, хьо и деш ма вац, хьо дерриг а Ӏедал дӀадоккхуш ву нохчийн ламаст. А ю цул тӀаьхьа и дӀа а даьккхина, хьарам ду аьлла, ю цхьа бедный, цхьа мискинси. Хьо йийца волавелла, это не работает, извини. والفقراء يلزمهم حرج ويضيق على أهل البيت، هم محزونون ومصابون، ثم يجي ناس ويجلسون عندهم. И теснит домочадцев покойного, они и так опечалены, но приходят люди. هم محزونون ومصابون، ثم يجي ناس ويجلسون عندهم ويضيقون. Садятся возле них и теснят их. Дальше расходы: чай, кофе, обслуживание и так далее. Ма яхь тезет. Харже ма еза шу тезет деш, шун чай дилла деза нехан хьалха. Ма гӀо тезет. Ӏадбитта нах, шайн бале царна горевать деш, шаьш шайн уьйтӀахь койнаш дӀа а къевлина. يضيقون عليهم ويبون تكاليف وقهوة وخدمة. Друзья, опять же, 500 смотрящих и 130 лайков. Лайкаш хьарам ю. А это не посягательством на чувства народа, которые они заставляют уничтожить свои традиции. И я Суна мугӀи гӀагӀни картина дац, действительно, Ахьмад бахар ду иза дац, посягает, нехан дац иза, вай тезетахь, и наоборот, бала тӀера баккха гӀерташ лулар, нах, яамаш кхоьхьуш царна, даже царна гӀо деш, буьйсанна, цаьрца Ӏаш, царна тӀера бала баккха гӀерташ, иштта. ХӀинца тахана ас накъосто дийцина долу хӀума дац иза, ас стаго дийцина долу. Соьга хаьттича и нийса ду иза, дац, дан ма-дарра ду иза. Тахана тӀелаьцний аша бусалба дин, нохчий? Шуьга аьлла шуна ас стаго, дац. Шаьш 99% бусалба ду ма баха аша, багӀий баха. Шуьга баха цо, дац, эй, шу бусалба делахь, дац, хӀокхе ма гӀерта. А тахана вешан нохчийн хӀуманах даккхий а деш хьадогӀуш долу вай, вешан нохчийн хӀума дохка гӀерташ арадевлла ду шу. Шу ду уьш арадевлларш, дац, эц хьаьрбочуьнга и къамелаш йойтуш, дац, оцуьнга дац, иштта хила дезий, иштта хила дезий бохуш, дац, хьажал цо шуьга бохург, дац, аша бусалба дин тӀелаьцний, аша тӀелаьцна делахь, дац, эц тӀехь чекхдовла деза шу бах, кхана Ӏуьйранна цара шайн халифо аьлла а бохуш, шуьга къамел хьаюьйтур яц шуьга, дац. А шу тахана а ма ду, шайн нохчаллий тӀехь, дац, тезет деш, кхидерг деш, дац, хьадогӀуш ду шу. Ну, кхана хир ма дац шу, шаьш тӀелаьцний, чекхдаккха деза бах, шайн дӀо, шайн суннат иштта ду бах, Мухьаммад пайхамарс иштта аьлла бах, кхана Ӏуьйранна кхин а эр ду, кхин а эр ду, шаьш и тӀелаьцний чекхдовла бах, оха а бах шуьга, дац, тӀелаьцна чекхдовла дац, ну, и тӀелаьцна ду бохуш, шаьш бусалба ду бохуш, тхуна чу а лелхаш дац, язычникаш ду шу, хӀунех дина ду шу бохуш, хӀун чу а юьйцу кхара. Вахархо, бехк ма биллахь, и муха деш ду хаьий хьуна? Вайга ма ца дийцара и хӀумаш, баьхьар ма бацара иш вайга ала. Вот представь, когда мы были молодыми, чтобы нам такое рассказывали. Иш баьхьар бацара, нохчий дуьхьал бевр бара. Они подождали 25 лет, пока вырастет поколение вот это, которое будет уже, встав в их ряды, сражаться с нами, доказывая нам, что было не так. ХӀинца вчера вылупился на свет и сидит, нам рассказывает, как при коммунизме, 80-е годы, куза и догахь дӀа а буллуш, бохуш, и басниш цаьрга юьйцуш берш хӀорш ма бу. Понимаешь ты? А вот представь, и хӀинцалера поколение юй, которое сопротивляется, ха-ха, иштта дацара бохуш, вайна чулелхаш берш буй, церан бераш беспрекословно, эцу стаго ма аьлла дийр ду шадерг. Это тонкая психология. Они в наше время, в нашей молодости, 80-е, 90-е годы, иш баьхьар бацара бага гӀатто. Их бы смели мокрыми тряпками. ТӀехь калош етташ арабохур бара. Они ждали долго, они, видишь, какие терпеливые. 25 лет ждали, пока вырастут вот эти вот вылупившиеся, которые нам сегодня диктуют, как жить, и рассказывают нам, как мы жили. И газлайтить деш, и доцург дуьйцуш, бусулба дин ца леладойтори, Казахстане ара хӀунда даьхна, бусулба долу дера даьхна, бохуш, и хӀумаш дуьйцуш, хӀокхара бузина ма бу церан кортош. Вайнаш буза ма ца лора, и ма ду и шадерг. Ну, за, тахана 99% бусулба буй бохуш дац, ша берш чу а лелхаш, Европехь берш, ша верг хьуний, суний, вайн массарна луьйш, Пхьарматина луьйш дац, Халифина луьйш дац, ва къемат де дийр ду шаьш бохуш. Хьалаца хӀинца, а? ХӀокхахь и де баккхаш ве, шу бусулба далахь. А шу ма дац бусулба. Шу, оказывается, бусулба ца хилла, шу дац бохуш лаьтташ, аса халифа шу каждый день олуш ма ду иза дац, нохчий бусулба хуьлийла дац бохуш дац. А шаьш бусулба бохуш чӀагӀделла ду шу, иза хьалаца, иза шу ца хилахь дац, иштта аша и ца леладахь дац, шайн де йийр ю-кх шу цара дац. Кхана Ӏуьйранна кӀезий дийр ду-кх. Шаьш санна кӀезий хила баккха шуьга дац, а нохчий хила-м ца бахьа цара шуьга. А оха-м баккха шуьга, нохчий хила Ӏара шу. Нохчаш юьхьӀаьржа ца хӀиттинера. ЮьхьӀаьржа цхьанне дена хьалха, нехан нахана хьалха нохчий юьхьӀаьржа хӀиттина бацара. Нохчий хила Ӏара шу, шайн нохчийн хӀуманна тӀехь чекхдовла Ӏара шу баха оха. А тхоьх мостагӀий дина лелаш ду шаьш, 99,9% шаьш бусулба а ду бохуш дац, хӀинца цундела хьалаца шайга боху. Кхана Ӏуьйранна кхин а эр ду шуна. Шича вайх къайладевлла ду, тахана йиша-вашах девлла шу дац гена. ХӀунда девлла шу дац? Йиша-ваша а шу хӀунех динарг лелош бу, хӀунех динарг лелош бу аьлла, уьш а дӀатеттий аша а дац, хӀинца шичой дӀатоттур бу аша, юха мехчой дӀатоттур бу аша, тунцхой шуна муьлш бу а ца хаьа таханлерчу дийнахь, марсхой муьлш бу а ца хаьа шуна. Да хӀинца иштта, нохчий хӀума бохуш дац, цхьа нохчалла а ца дуьйцуш, хӀинца шайна хьалаца, иза 99,9% шаьш бусулба ду баха аша, хьалаца хӀинца. Деа шуна, керта деа шуна, да ма дарра, нохчий ду ма баха. Во, вахана хьо чекхбер бу аьлла хетий хьуна, уьш шайхас аьлларг тӀелоцур дуй цара, чекхдоккхур дуй, и даккхий тӀулгаш дӀадохур дуй? Смогут они потянуть это? И цхьа муха эр ду хьуна, цхьа лицемерие йоцуш, вай нохчашкахь товш дацара, и лицемерие йоцуш а дац, и чекхдаккхахьара дика хир дара царна, ну, доккхур дац цхьа кхагахь, лицемерие ю, хӀара хӀинца болу бусулба нах буй цаьргахь, лицемерие ю, нохчашка доккхур дац, и даккхалур дац, иза дац. Ну, тӀаккха и лицемерие ца лелош, и бусулба дин ца дуьйцуш дац, и молланаш а Ӏатахьара, хӀорш а Ӏатахьара, хӀокху чу лелхаш йолу хӀара хӀумаш а дац. Шайн нохчалла дӀалелийча юьхькӀам хир бара царна. Всё равно чекхдаккхалур дац цаьргахь, дац, оццул доьналла дац цаьргахь, и бусулба дин дуй, иза, это лицемерие, это рабство, это и цхьа борш мел доцург дуй, а нохчашка ца лело и борш мел доцуш долу хӀумаш дац, оццул бац хӀорш, нохчий иштта ма бац уьш. Ну, потихоньку бешан бу царах баккъал дийча. Цугар да. Дуьххьана вара къом уггар йиш хилла, бӀарзделла, хӀорд ама тӀехьа инкар хӀоттина. И последний публикация, цхьаннен хӀоттур яри, у кого есть возможность последней публикации на радио Маршо? ДӀахӀотта. Со чу куьг хадду пока. Насихьат деш долу канал тӀе кхача ду со, арбурах даьлла йолуш. Сан мукъ ма моьттуш, со севлла дӀанисвур ду аса канал. Насихьат ца дича со волу. ТӀаккха хӀинца Албуракъ тӀехь волуш Путина сурт хьакхаьчна вайн. Иншалла, и дӀа а хӀоттийна вай хӀинца полный дуьнен тӀехь. Шаркъ, бурикъат, тарикъат, шарипат, массо а хӀума, Коран, сунна, ламаз, спорт, тавхьид, массо а хӀума даржор ду-кх вай. Иншалла рахьман. Аллах вайца ву, 3000 ангелов вайца ду, Бен Салман, Путин, миллиардами бусалба нах, фондаш, Аймани фонд, Путини фонд, Бен Салмани фонд, вай дин даржадан цхьа а проблема яц, иншалла. Шадик, ваӀдиллан ду, хаз доступно ду, по порядку. полностью дӀа тӀелаца деза, чётко на атомы разложить дина, вахдиллан ду-кх дин полностью. Вот и бах, или тӀелаца деза нагахь санна тӀелоцуш дац, пхьармаца ма баххар дац, и хӀинца цаьрга ала хӀинца дац, царна чу тоха нанна ала, дена ала царна. Нах дац шу, дац, 99% шаьш бусулба ду бохуш, дац. Цаьрга ала хӀинца, дац, пхьарматийн, охчу лелха шия, дац, хӀуъа юьйцуш, дац. Ключевой хӀума ду шуна, как всё начиналось. Хьовса, хӀара нохчийн гӀиллакхаш, вайнехан гӀиллакхаш бусалба динций цхьаьна доьзна ду. Вай варе дашкара дийна хӀара хаза гӀиллакхаш схьадогӀуш ду вайна. ТӀехьарчу заманахь телхина вай хӀорш. И телхина гӀиллакх вай ворхӀе дегара схьадеана моьтту вайна, тӀаккха и ворхӀе да бехке во вай, хӀара вай ворхӀе дегара схьадеана ду алий. ХӀан-хӀа, хӀара нийса ду, хӀара ворхӀе дегара схьадеана ду. Вай тахана мел лелош дерг а ворхӀе дегара схьадеана делахь, ма къа ду церан. Ма къа ду церан. Вайна эхь ца хета царна и бехкаш бехк. Эхь ца хета вайна. Оццул эхь дайна ду вай. Хьовса, хӀара нохчийн гӀиллакхаш, вайнехан гӀиллакхаш бусалба динций цхьаьна доьзна ду. Вай варе дашкара дийна хӀара хаза гӀиллакхаш схьадогӀуш ду вайна. ТӀехьарчу заманахь телхина вай хӀорш. И телхина гӀиллакх вай ворхӀе дегара схьадеана моьтту вайна, тӀаккха и ворхӀе да бехке во вай, хӀара вай ворхӀе дегара схьадеана ду алий. ХӀан-хӀа, хӀара нийса ду, хӀара ворхӀе дегара схьадеана ду. Вай тахана мел лелош дерг а ворхӀе дегара схьадеана делахь, ма къа ду церан. Ма къа ду церан. Вайна эхь ца хета царна и бехкаш бехк. Эхь ца хета вайна. Оццул эхь дайна ду вай. Я ца хета шу, суьйли проституткаш дуй шуна, котхье. ХӀара дин дуьйцуш мел лелаш ду, шу кхахьпанаш дац. Шуьгахь яц я эхь, я яхь, я гӀиллакх, я доьналла. Цхьа адамалли чо бац, адамийн цхьа принцип ца хуьлу, цхьа хӀума дац шуьгахь. Полностью дӀайолуш, шнариш ю кхара дин дуьйцуш лелаш, любойна. Хьенан вала а, мила вала а. Ши капек мах бац. Дац, буту хьажал. Интересно хӀун ду, эцу хенахь дац, и выступать деш хенахь дац. Вай бу хьуна, молланаш бу хьуна, деш нах бу хьуна, дац. И цхьамме дац цуьнга, дац, ахь хӀун йийца аьлла, дац, ахь хӀун кегадо аьлла, дац, цунна дуьхьал ваьлла цхьа стаг вац эццахь, дац, тӀаккха и молланаш а вайна эцу хенахь ца дойзу дера, варо, дойзуш хилла, тахана санна дойзуш хилла, эр ма дара цо. Чекхволу со. ТӀаккха хӀинца и молланаш а нах ца хиллий хаа деза-кх вайна, вайн цӀа ца кхеттийра молланаш нахана, дац. Эцу хенахь цуьнга хӀума ала цхьа а яьхьна йоцуш йолу уьш дац, уьш хӀун молланаш хир яра, дац. Уьш хӀун нах хир бара, дац. Царах вай маца дешийра эцу молланашах, дац. Эццехь шаьш нах хиллехьара, дац, нохчийн хӀума лелош хиллехьара. И бусулба дин а, нохчийн хӀума цхьаъ ду бах цо, оцо бах, Фатхьис бах. ХӀара тӀаккха, ну, вара дас лелийнарг дац иза хӀуна. ТӀаккха эццехь хӀун мила ву цигахь, деш стаг ву цигахь вистхуьлуш, я кхийниг ву цигахь, вац, уьш шаьш цхьаъ ю, уьш нах хиллехьара цара, хӀинца тахана а ца лаьа царна и хӀума ала дац. И тахана а ву церан и фаткъ дац а къемат де. Цундела хьалаца хӀинца, и шаьш и тӀелаьцна долу и бусулба дин чекхдаккха борш мукъане хила, нах мукъане хила. ТӀаккха ма леладе, цара ма бахара, и тезеташ ма леладе, вовшаш ма леладе, пӀераскан дийнахь сагӀина хӀума ма ло, Ӏа тӀе. ма кегаде. ТӀаккха хӀара пхьарматий, хӀара халифий, хӀара хӀокху чохь болу нахий бех бан ца гӀерташ дац. ТӀаккха шу шаьш ма ду шу, дац, бехделла, шаьш ма ду шу гена девллаш, шаьш ма ду шу шаьш тӀелаьцна долу хӀуманна тӀехь чекх ца довлуш, дац. Нах ма дац шу, аша хӀуъа йийца а юьйцу хӀокху чу а лелаш дац, тӀаккха шайга цхьа хӀума аьлча дац, хьо бусалба дин, ва, хӀа, тхо-м девллера цунах даша а ца деш. Хьо вала борш ма вац хьо, дац, и тӀе а лаьцна чекхдаккха а борш ма вац хьо. Ахь даккха и чекх, дац, хьоьга мегаш дац бах. СагӀина хӀума яла мегаш дац бах, тезет латто мегаш дац бах, хӀара мегаш дац бах. Хьоьга бу бохуш болу дешнаш бах хьоьга, дац. Хьо хилахь, хир ву хьо, хир вацахь, дац, цӀог ма бай бах. ТӀаккха хьо тахана бусалба бохуш хууш хӀума а доцуш, дац, араваьлча, дац, хьайн нохчийн хӀума а вахкоьссий ахьа, тӀаккха бусалба а вац хьо, никто ву хьо, дац. Ахь бу а дийр ма ду ахь, боьха хӀума ю хьо тӀаккха. Бро, ламаз даьхьа. Иза TikTok чохь цхьа жима тӀехь дӀахьехьа жири санна, тӀехь кхета имам хӀума хила вури чохь. Хьошах, вообще, хьошах клевать деш дац. Цхьа жирный имам вацар те, жиррахь, маьркӀажа ламазехь чу дойтуш. Блин, вокхучохь бусулба даккха бу хьуна интерес яц хуза. Да, окха бу, короче, окха шадерг дойзу даккха, шайга дийца мастяца. О, ца дойзу шайга дийца. Ца дойзу кепаш хӀитточаьрга дийца, хаза хӀури. Хьуьйран со сам волчаш цхьа бӀаьрг Ӏаболли. Раз, раз, бусалба дин дуьйцуш, цхьа а вуьту, TikTok чу волу со. ХьастагӀаш цхьа тӀенис бусалба дин дуьйцуш. Аш бохари, муслимс иштта, пайхамарс иштта, иштта долу, йоӀ аьллин бохари. Полный дӀа чохь ежош бу. ХӀунда йойуш ваша, хӀунда хилла цунна. Вот, аса боху иза бах, аса ма ца боху хӀумма. Бусалба бу нохчи бохуш. Цхьа нах бу, кхеза нах вахана, бусалба боцург нохчи вац бохуш. Шу вообще хӀу юьйцуш, со тӀехь хуьйцуш положение яц, шаман базинден. Бусалба динехь иштта хила йиш яц. Со тӀехь хуьйцуш вац, хӀо базар, иштта бусалба муха хуьлу. Иштта бусалба-м со а хила вара шу, верал вара. Цхьа проблема яц, иштта бусалба хила. Хьаберза, суна хьан аз а дуьйза, хьо мила ву хиъа суна. Суна хьан аз дуьйза в данный момент. Ас харц дерг дуьйцуш хезий хьуна цхьана метта? ЧӀогӀа харц дерг дуьйцуш хеза. Мича метта? ХӀинца со харц, пайхамарс 10 шо долу йоӀ ца ялийна аьлла валло ас вега? Шен дешан йоӀ ца ялийна аьлла валло? А? Муха вала? Ца гӀе боху, 32 хьадис. Хабарде, 30, хабарде, ваша, ваша, забарде. Момент, хьажа, момент, хьажа, ас ца боху, ялийна. Ас ца боху, Бухари, Муслимс боху. Бухари, Муслимс дуьйцу хьашт доцург, ас ца дуьйцу, момент. Кхетий? Суна тӀе ма кхетта. Вот, тӀаккха аьлла, Ӏатта деза соьга, ас дуьйцу ма, тӀаккха Бухари, Муслимс аьлла хьайна, ас ца дуьйцу харц дерг. Всё, тӀаккха чекхдаьлла кхин. Законно бусалба боху, иншаллах. Хьовсийша, и Делари, Аллахари от Создателя дин дац? И цхьа атта тӀелаца йолу, иштта хила дезаш дац, он пришёл тебе, и цхьа сразу ты почувствовал, ух, вот дика ду хӀара, короче, и сразу цхьа атта тӀелаца дезаш, иштта хила дезаш ду. А хӀокхара тӀелоцуш дац, и нуьцкъала муха хӀу аьлча тӀелоцуш дац и цхьа. Бусалба дин Турци бен цхьана метта тӀелацдан дац, цхьана Ӏомин. Тур дуй, цуьнций бен. Тахана кхайга тур Ӏадаьккхина, таӀӀан кхай тӀехьа доьллан кефирш. Цундела уьш нах яц, и иштта тӀелаций. Кефир вуй, Цо хьа а даьккхина, цхьана метте доьллина бусалба динан и тур, а? Оккхахь латтор ду вовшан ара. Цундела уьш ца яхь и дийца, ма-дарра. Ткъа вайга дуьйцу кхаьчча чуле, шуна дезахь а ца, тумсо бо проститутка бахара, шуна дезахь а ца дезахь а шариӀат Ӏойтар ду шу. ХӀара ша Швеце хиъна Ӏаш ду кхахь 80% атеист ю ахь хиъна. Стаг боьрша а, те а йоцуш, цхьа а хӀума а йоцуш, ублюдок яц? И вукху нохчашна шарӀ хӀоттош. Йо, Закаев ю Лондоне хиъна, голубой шариӀат хӀоттош. Франци хиъна, хӀара суьйли, хӀара Сулейманов аьлла, шен фамили йолуш, кхин цхьа суьйли ю, нохчийн конституци пеша кхуссур ю шаьш бохуш. Шу вообще яхуй ю. Проститутка шаьш ма-дарра долу боху шуна. Шуна дуьхьал ца кхетта, дуьхьал нисвелча бен ца алахь, со шул доккха проститутка ду шу. Шул доккха. Ма хӀоттахьара, цара бу то подвал чохь бохкуш нах, Абу Ӏумар, цара нохчи зуда, нохчи зуда яхийтан, юха нохчи бу уьш тӀеларвеш. Короче, хьакхуьйлуш наложница бу цигахь, лично сан хууш хӀумаш ду уьш. 1000 евро делча, наложница гӀалахь мечканаш лелал йош, хӀета жамаӀат хьакхуьйлуш. И шариат хӀотто. Вай хаьа ма хаьа, массарна, вайна хаьа ма нах лечкъош, цаьргара выкуп йохуш. Это дера, вайна гина ма дуй. И шар дукъ, и дукъ. Цхьацца стаг ву. И дукъ шар. Буту, эц юкъехь дац, и именно нохчий хила безаш хилий, бусулба. Иза тӀехула тӀе 99% и девять целых хила безаш хилий, и нохчий дац. И бусулба хила безаш берш, и нохчий хилий. Кхин цхьа а вац бусулба хила везаш берш. Обязательно и нохчий бу. Обязательно и гӀазот доккхуш берш нохчий хила безаш бу. ХӀунех динарг деш берш нохчий хила безаш бу. ХӀинца тахана вайна вовшийн юкъехь, нохчашна вовшийн юкъехь чукхуьйсуш берш, вовшийн бойуш берш нохчий бу. Чам боцчу бевллаш нохчий бу, борш боцчу бевллаш нохчий бу, тӀаккха тӀехула тӀе бусулба бу кхо ша берш. Варо, и жег гӀазкхаш аьлларг хьадеш бу кхуш. МостагӀа вуй хьо къоман? Нийса цунна дезарг дӀагойтуш бу кхуш хьо дуьненна. Цкъа нах хила дӀагӀур яц уьш, иза гӀазкхашна бу ахь, Ӏад итт еза нах йоцу хӀума, и олуьйтуш бу кхуш. Полностью выполняет указания Лубянки, Кремля, Путина. Брюсселе веана, уьш иштта дӀавело, цара шу, короче, шу кортош йохур ю шуна, дебилаш ю шуна. Ша шуьга ас сецу, ас йойуш ю, ас усмирять йийр ю шуна уьш. Суна Ӏад итт уьш, суна кӀелахь бохуш, хьан веана дуьйцуш ма ву. Уьш, короче, цигахь шарӀ хӀоттина, Ӏан гӀерташ бац шуна. Ош до жуьгташна муха лелха керта? Иштта шу керта а лелха, шу нах бойуш, лелар ю шуна аьлла дебилаш, шега ош сули яй итт ма боху Путинс иштта хьан. ХӀокхара юха Европе хошин, да, Путинс ди тхо иштта дӀайилла хӀума, тхуна иштта шариӀат деза боху. Представь де, варо. ХӀокхара ма чӀогӀа Ӏовдал хетта, хӀокхара лелош дерг уже. Шу гучудевлла боху, гуду вон хай шу. Лай тел бит бат тӀера Ӏа а гӀуьттуш. И санна гучуевлла шу, ой. ДӀакхойчу шу. Охьадис. Рамс Тари хила ма гарийца, я хьаялахь, чукхосса йиш ялахь, чукхоссахьара, оцу вай политический деятельшна дӀагайта дац, шариӀат бохуш берш дац, Путинс олуш, если надо будет, с ихним Аллахом будем воевать, аьлла дац. Шу эмир ву-кх и тахана дац, и аьлларг дац, аша цхьана а хьура а дац, и дац. И шу эмир ву шуна и дац, и аьлларг дац. Шу цуьнга хӀума алам нах ма яц шу. ХӀунда ца олу аша цуьнга? Ахьа, Жамбулатов, хӀунда ца олу? Эй, ахьа, хӀунда ца олу? Вукхо хӀунда ца олу? Закаев, Эдигов, вай шариӀат дезаш ду шу дац? Шу Аллахе царна тӀом бийр бу аьлларг дац? Шу къоман царна дац? Шен луъург деш лелаш волу цуьнга хӀумма олуш ма дац шу. А? Шу къемат де дац, Ӏала суннат ду бохуш деш дац, шу мичахь ду дац, 99% нохчий ду бохуш. Ӏийса, хьо мичахь ву дац? Шу вообще, шу мичахь ду дац? А? Шу дӀайошур ю аьлларг ма ву и, шу Аллахе дӀайошур ю аьлларг дац? Шайгахь ялахь чукхоссийша, ала ма аьлла цо. Варо, телевизор чохь 20-30 миллион адаман га а гуш, аьлла ду цо, мел кӀезиг а телевизоре, цо вайн примерно иштта адам ду. Иза хӀокхара YouTube чуьра полностью хьацам дина. Если нужно будет, на их Аллаха управу найдём, короче. Любой тӀохал дӀавушина Аллаха, ша верг, короче, бусалба дин, нохчий, ша любойчун дӀабовшар ву бохуш, къамел ду-кх цо дина. И хаа, хӀокху петушнена, дӀа ца гайча хаа ма ца. Цо действительно Аллах полностью пророк ю ша бохуш, лел шарлатан яц цо седьмой векехь, тӀе тхулгаш йо. Цо сан кисан валлан лелош ву Путинс Аллах, своих интересов. Дер ву-кх, 1500 Аллахе база, заводаш, фабрикаш, институташ, нохчийн къоман пайдехь йолу хьаькхна тӀе бомбанаш тоьа, тоьа, тоьа дӀа а яьккхина. Иза Афганистанехь диннаг деш бу-кх уьш вайн тӀехь. Афганистанехь за каких-то 50 лет просто хуйна хьовсийша цара. 60-й, 70-й годаш хьажа Афганистан, тахана хьовсийша, просто цара хьийна акхаро. Иззаг деш бу шуна вайн тӀехь, цхьа хӀума дац. Просто нохчий Ӏорам бац, и стержень чӀогӀа хилар бахьана долуш, и каг ца луш, и хребет тӀехь цо къоман каг ца луш, нир оьхуш бохкуш бу уьш, пока когаш хьоькхуш. Но далахь, вайна юкъара цхьа нах бац, нах ма яцара уьш, нохчий мотт буьйцуш, хӀорш-марш дац, и мостагӀчул чӀогӀа зе деш хӀорш ду. Это вай доьзалш Ӏехабеш, вайн цхьа чӀуллаг юьйцуш. Вай хьойда дойла, короче, царна образование, царна тӀейогӀу, когадогӀу, цара адамаш дар еш, вай желшахь, уьш интернет чохь бохкуш буй хууш, хӀара ублюдкаш массо а Ӏуьргахь. ДӀа чу ваьлча, короче, TikTok чохь хӀорш ю и балбала йича, YouTube чохь хӀорш ю и балбала еш, Instagram чохь хӀорш ю и бала йоьлхуш, я Аллаху. Массо а Ӏуьргехь ду кхарш-марш. Это. Нах Ӏехош хӀокху Европера до, гӀунаш йохуш ю вай Аллахе дуьхьа царна гӀо дан деза бохуш. Просто костецкий суьйлий хӀун хуьлу иза? 200-300 тысяч евро делла шен цхьана зудчунний шина беран Швеция шен миччахьа вада меттигий, и яккха, иза я просто вид на жительство. Мичара даьлла хир ду аьлла хета шуна и ахча? Шу дебилаш, гӀунаш ю, юнаш ю бохуш. И цхьа 100 евро дац, и шу цхьа ши гӀу ю цигахь яьккхина. И шу аш дахьийтина долу ахчанах, и цхьа суртий, и цхьа портретий, и цхьа крантан цхьа кхин басар хьокхий, и балбалай дезаш, и цхьа 50 евро, цигахь 100 таг гӀовш, цига 50 евро, 100 тагана дийнахь хӀума яла ахча ма дуй. Уьш гулла бой балбалай доьший, 100-150 евро дӀадоьрзуш ду и гӀуллакх. Ош диснарг аша костецкий луш ду, цунна йиъ зудий, 20 берий кхаба. Турцехь, представь, дуй, масийтта, цхьана балха а вац шу. Цхьана дийнахь балхо. Буто Сасатлинский ву, и Костецкий вац, Сасатлинский. Да, да, даим дийца бехк ма билла шу, шайхаш дукха ма буй. Сасатлинский, фамилию ю бала, страшно. Если надо будет, то будем воевать с ним, Аллах. Если надо будет, то будем воевать с ним, Аллах. Если надо будет, то будем... Ментал, смонтированный, не то, это смонтированное там. Будем воевать с ним. Да, цун настоящая фраза хезна суна, именно суна хезна дуй, хӀокху хьацанина, если нужно будет, на ихнего Аллаха управу найдём. Цун багара хьадаьлла суна хезна лично и ду. Если нужно будет, типа, ша дӀацецйоккхур ю ма боху, иза ду-кх и хӀуй. Обязательно воевать ца аларх. Если нужно будет, на ихнего Аллаха управу найдём. Вообще, тохал ву шуна, суна шу Аллах аьлла-кх цо, ма-дарра дийцича. Шен дош кхачи кхер. Стопроцентно, Путин шен демари ма гӀойтан Аллах. Победа на его стороне. Противостояние с Аллахом. Путин красавчик ву-кх, Аллахе дӀабохуш, цхьа шега полностью шен и дин дац Аллахе. Шен маьрша йолчу кепара. Европехь цхьана кепара леладойтуш, цӀахь цхьана кепара. ХурдИн даьккхина цо цунна дин. ТӀе битта яьлла-кх шу Аллахе дин дац цунна Путинца. Стопроцентно. О, приход тухуш ю, не, Къуръан мотт хьоькху абнаш йолуш. Ма буя приход тухуш ю шу, да? Вообще шу, шух шу динах, шу Аллах веш ва. Хьавен, шен дегӀа цхьа каран деана. Камасутра яц, так, аса Камасутра. Ю нохчий закон, Камасутра, Русский Федерация, ар Конституция, ар дерьмо, короче. Гой шуна ас, нохчаша хуйна бохуш. Приход туш, лелаш вар. Вообще веш воч. Шайта Европе хаши. Ю Аллахи дин дики чу дяди, санах бойла. Аллахи мостхи йойла, хорш ху дайсон. Швеция ош беттуш, представь, де. ХӀорш хӀун дуьйцу, нохчаша, шайн низам, нохчийн конституци, демократи, нохчийн къоман национальный интерес яц, цу тӀе вай юхадерза деза бохуш болу нах бац. Уьш байа беза, уьш муха совцо беза, цӀерачаьрга со притеснять бан беза. Рамзан Кадыров, вы блог, почему вы их не режете? Почему вы их домашних не насилуете, бохуш? Шайла суьйла, хьера яьлла, хӀокху шуьйла лела, шу нохчий ю бохуш. Представь, де? Вайн дайра тӀехь, деза шайн дай дакъа хьан тӀе. ХӀинца вай хьовш ду-кх аша хӀун бой. Хьан связи ял, петушок, Аллахо, чу ял? ХӀун бой ахь? ХӀун? Ибрагим Бугаев, Швеция долу, хьо проститут. Хьо доккха къамел деш, ма вара тӀе кхаьчча-кхаьччо бай безаш бу, жӀаьлеш санна бохуш. ХӀун? Шнур хили хьоьх? Шнурок, да? Чо? Кишка танка, да? Дух яц, яц, пух дӀайолайоли? Эс цхьа хӀума ца, эс цхьа сацавеца аьлла, соьга цхьа сацавер вац. Дера ма йолу шу, елла. Дера ма йолу шу, елла проституткаш. ХӀун до, корта баьккхина герой вуй шу, умми? А? Йист хила цхьаъ тагга боршаш еш елахь. Вуй шу уммате герой? Давай, дӀахӀоттаве. Тхо доьзалш чӀогӀа, тхо доьзалш чохь дуьйцуш ду иштта. Корта баккха аьлла, оха педофилан, педофил ю алахь, ма дара. Сий тӀе, педофилли сий тӀе кхийдан аьлла. Педофилли сий муха хуьлу, и дийциш шуьга, и со вообще, со тӀаьхьакхуьуш ма вац кхунах. Любой къомо ахь педофил изолировать еш, дӀаяьлла хӀума лоруш ю, хӀокхахь цхьа сийлар деш бу хӀорш педофилли. ДӀайолийша Делан дашна, цхьаъ таг яц боху аса шу. Шу пайхамар яц таг, шу цхьа а асхьаб яц, юхьар дин дуьйцуш лелаш ерг яц. Вообще шуна юкъара цкъа таг йолуш яц шуна юкъахь. Я ера а яц, Дала мукъ лахь. Шух веш, вег вац, цунах ца веш со. Во, хорошо. 90, ну, извини, миллиардов, короче, долларов восстановил Украине долг. Долин ша кефирский хӀумаш дийца бохканаш. Ибра хьалатве TikTok. Жахал ши инци, ахчанаш миллиардаш. Хьуна дин, политик ши бохканаш. ЗаьӀап шайх вуй, солнце вокруг земли крутится бохуш ву. Цо тезет мегаш яц боху, оказывается. Солнце вокруг крутится, Аллаху аьлла шуна, шуна ца хаьа, Аллах сказал так. Да, да. Тезет нововведение, беждан де нововведение. В общем, массо а тезетан тӀе такфир туьйхира цо по полной. Вообще, бусалба нохчи бо, има дуй ас дуьйцуш дерг. Ас ма бах, бо, хьо, хӀара къамел деш, вуй со бусалба волуш. Вот хьоьца дистар ду-кх вай. Хьо мел бусалба ву. Цхьа нохчи Ӏад бита? Нохчи шаьш бусалба бу мотташ, лелаш бу тахана цхьа миска. Эртел шайн до Дела вац шаьш, шаьш тешаш волу. Цунах Аллах вина хӀокхара жим-жим аккуратно, Аллах Дела бохуш. Цхьа Аллах Дела, да хьо уже ширк деш ву и къамел. Просто хьан багара хьан долуш деш, цара шахадат аьлла вуьйш ву. Аллах Дела вац, цхьа Аллах Дела ши разный вуй ши. Вай, ну, суна-м ца вайза нохчаш вуьйчу Дела, каравеана нехан зуда дӀанисъян мегом бохуш, соьга-м ца вийцина Дела. Хьуна аят даийтина хьуна Дала бохуш. Бехк ма билла, ма-дарра дерьмо йийцина. Сан дайша-м ца дийцина, шу муьлш ду суна ца хаьа. Я вас не знаю, знать не хочу. Идите нахрен. Бусулба ца безар ду-кх шадерг. И ду-кх, и ду-кх, ИбрахӀим. Салам алейкум. Ва алейкум, ва алейкум ассалам. Ассалату салат, Оливье Цезарь, а во мне Ниха Гитлер Банзай. Амма баъд. Чохь тахана тезет дийца деза вай, TikTok чохь нах, аша бусалба нах муха дӀавуллу, нохчаш дан муха дӀавуллу. Дика тема ю как раз. Хьалато еза жера, маьркӀажа ламазехь, шорта будулайш хуьлу чохь. Бу Ӏелам нах хуьлу, охьаховшам балбалайта деш. Да, эсак, цхьа иштта, вай хӀара шайла группа яц, церан чу, опа, чу довлуш далар вай, чуьра ара а ца дахуш, цхьаьнгге я церниг дӀа а ца йиллуш. Орчча цицкаш санна дӀасавигаш долу, телефон зарядка дӀаяьккхина, дӀаяйа ечу. Иштта функция ялар вай, вай чу доьлча чуьра ара а ца да, церниг дӀа а ца йиллуш цаьрга ча. Мел воккху, аса бусалба дин довзуьйтур дара хьуна шуна, вотмаш. Аш эккхо цундела ца ву цхьа. Цунна и отмазкаш ю, чӀогӀа интересный ю, иштта, оцунах ойла а. Так, цхьа фантази подключать де, хӀора ма ши отмазка ма юьйцу цара, 4.24, ни Европе Ӏеца меги. Самый фантазирующий был этот, ТТ был, но его тоже. Тан тезет дийца деза вай, Тесла. Де тезет я, цхьа кхин хӀума ца дуьйцуш, тезет. Иштта Ахьмад дӀа ма вуллур ву. Пайхамар йоӀ дӀа ма ваьлла а дуьйцуш, иштта хой тӀулгаш муха ду, муха бусалба динехь иштта. СагӀа даккха ца магар дуьйцуш, бежанийн, языческий, нохчийн хӀумаш дилла ца веш. Тезет дӀадовзийта деза. Не, вай предыдущий разобрать ма ца дина, и шайтӀан переселить муха дина цара кхо тӀулган юкъе. Как один шайтан из Валлаху, цигахь, валлаху аӀлам аьлча бовлар иштта, Тесла, тезет я, иштта чекх ма ца долу. Не, валлаху аӀлам аьлла. Массо а чекхдоккхур дара цара. Это интересный этот. Не, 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 тезет я, иштта ца даккха вон. Тезет я, вай тезет я. Вай Ӏелам нах, балор бух царна, шайхаш, вай шайхаш. Там иштта вообще запись тӀехь хаза хилча, дӀа а хӀоттош. Ӏелам нах хӀун боху, бусалбанех тезет, нохчийн тезет. Бусалбанех тезет аьлча, бусалбанех лаьтта хьолар ду, цхьа тезет дац бусалбанех. И дуьйцуш верг авторитетный вуй, в исламе авторитетный вуй иза? А? Дера, ву-кх шайх Яхьъя, суна хьакхоьхьуьйтуш. Цаьрга ла ма догӀа, хьо чу ца ваьлча, хьан АллахӀан дуьхьа ма догӀа цаьрга ла. ХӀокхо хӀун боху хьажа бохуш, суна хьакхийтина ву-кх кху Европе кӀенташ ас. ХӀара хӀун ду хӀара, хьо чохь гӀа де ма ду хӀара, шуна хезний аьлча. Хьо а ву чу чохь бохуш. Цуьнга ла ма догӀа, хьо хӀара ву хьуна чӀогӀа дин дойуш бохуш, суна хьакхийтина ву-кх. Шайх Яхьъя, цунна телефон, йогӀун хаттарш, да, аса динца ялар соьгахь цунна. Ас хатта бахьана суна. Бото, и дин дукха чӀогӀа девза дела вахана те, и шен герзанца гӀазкхашна тӀе. Ца хезара. Юкъара вера. И дин дукха чӀогӀа девзаш вахана те и гӀазкхашна тӀе шен герзанца и Яхьъя? Вахана дера шен задание выполнить аьлча, имам Шамил хӀун дан ваханера мотт? Задание выполнил. Так, теперь ты будешь Будулай, типа сидеть в Турции и рассказывать, какое грязное всё чеченское. Всё понял, принял, шен капек хьа а эцна, шен керла паспорт хӀума а кечйина, Удугов санна шен переселение йина, хиджрат. Всё по сунне. Имам Шамил бо петухо диннаг деш, кхидӀа хьабохуш бу-кх уьш. Цул тӀаьхьа веана трактор тӀе ваьлчо диннаг, цул тӀаьхьа Удугов, цул хьалха вина Удугов, всему миру, всех кефиров будем резать, иншаллах, нам не нужны комбайны, заводы. И деш бу-кх уьш. Маршо, гӀазкхашна тӀе вахана бахара иза, шайх Яхьъя? Вахана, шен герзанца тӀе а вахана, сдать ца дина ву-кх гӀазкхашна. ЦӀена бусалба ву-кх имам Шамил санна. Имам Шамил вахана-кх иштта. Дин вайна толкать деш ерш, 99% ша ерш гӀазкхий хьакхийла хуьлуш ю-кх уьш. Имам Шамил вахана-кх шен герзаца букъ тоьхна. Хьан верзаш ерг бохуш а просто дац, уже хьайн шин бӀаьрг юккъе шен боьрш боцу суьйле, доппа шен даш долуш дуй хиъна, петушок. Букъ тӀе ял шен тора йоцуй хиъна, нохчий дӀайилла хӀумаш йоций хаа ма хаьа кхарна, шаьш санна ямарт проституткаш доций нохчий. Иззаг деш хӀорш ша беш бу. Ша беш. Мурад, хьуна гиний последний ролик Дугиний? До хӀокху Нухаеви цӀе йоккхуш цхьа вистхуьлуш ву-кх иза. Да, тахана хезира-кх суна иза. Аса лаавийча ма вац и Нухаев. Если вот Дугин подтверждает, что это был серьёзный персон, хӀокху гӀуллакхана юкъахь. Цхьа хӀума заметить дина ас, вот мы где-то хуй, цхьа кхо-диъ шо ду, и Дугин ролик крутить еш. И везде, и момент юй, и дӀаяьккхина ю-кх на всех роликах, и цӀе йоккхуш. Ой, тӀаккха гучуваккхийш ма яц, Нухаев. И тахана цо и хьагӀ ма виннехь, я 100% убедился. И накъост, именно и дин юкъа кхосса ваийтинарг и Нухаев цара хилар, я сегодня 100% убедился. Потому что, Представь, вот, да, да, потому что хьажалахь цуьнан цепочка, хьажалахь, Заро. Вайн чӀогӀа дика хаьа гӀазкхиш цхьа таг хьалочу хенахь. И хьалочу хенахь, и чохь валлина ю, и дӀахоьчу хенахь, и муха, хӀунда хьалаьцна ву, и хӀунда дӀагӀерташ ву. Мы это прекрасно понимаем. Лозаннский группировки юкъахь шен дика дош лелаш хилла таг ма ву иза. Его арестовывают. Тюрьма чуьра ведда санна, мила вац. Арестовать вой цара, потом цу чохь цара и завербовать вой, золотые горы обещают, и Яндарбиевна юххе кхочу-кх каким-то образом. И Яндарбиеви вуно дика доттагӀа ву, и цу шина ахча а даже общий ду шуна. У них деньги общие были. Ас шуна ялира-кх цхьа пример. Оцу Яндарбиеви цхьа зам, Алдера волуш, цӀе дага ца йогӀу суна. Наркоман ву бара. Ну, зависимый ву бара-кх, короче, дан хӀума дац бара-кх цунна, наркотикаш ца лелича. Короче, Яндарбиевга ахча дехна цо. Яндарбиевс цуьнга дина долу къамел, хьуна Хожа Ахьмадс 10 тысяч доллар делла. И ахча тхойшинна юкъахь ахча ду, хьуна делларг. Кхетий? И потом он оказывается возле Масхадова, Англи вахча. Потом он оказывается возле Масхадова, Масхадов Америке вахча. Массо а меттехь и бусалба дин дуьйцучехь, массо а меттехь ву-кх иза. И оцарна делла долу и ахчанаш дуй оцу депутаташна делла долу и конституци чу и религи, и пал беш. И ахча цу НугӀаевс деллачух тера ду. Удивительно, хӀун ду гӀа, Мурад, вот диъ шо ду, вай Дугин крутить беш, хӀора дийнахь санна, дӀакхуьйсуш, схьакхуьйсуш, массара а, и нийсо, и ваххабисты, не ваххабисты, массо. Ни разу не попался ролик, полный ролик ца кхаьчча-кх ни разу. Ас цундела ма боху тахана цецваьлла ву-кх со. Хьоьжуш суна ца хеза те цо и цӀе йоккхуш, я и яцара те и цӀе цу юкъахь бохуш. Цунах цецваьлла Ӏийна-кх со тахана и ган а гина. Иза масийтта сахьтехь ю и ролик. Масийтта сахьтехь аьлча минут, по-моему, 40, что-то такое. Там несколько частей. Вай бусулба ваша, мила вара и, имам Шамиль Маликови грузовик дӀаяьккхина ма боху. Грузовик, пока грузовик яьккхина, по статье чу ца воьду Европера, вот ца вода. До того дикка тукъун, по статье призыв к терроризму, экстремизму, нах байа бохуш. И полный эшкал. Буто, хӀунда яьккхина хаьий цуьнгара грузовик? Сечёшь? Вай до нахана тӀетоха, нахана тӀетоха тана. Угроза обществу. Приближается, понимаешь? Угроза обществу. Поэтому на всякий случай. На всякий случай. Сейчас полная цепочка. Полная цепочка охьайиллар йолуш ю-кх царна хӀара Европе терроризм, доккхайдло телефон торе, хьоьжуш ву со лично. Дела воккхавора йиллар ю, полная цепочка. Грузовик, буту хешо, цуьнгара и грузовик дӀайоккхуш шайна оцу бельгийский полицейскийша ву аьлла хан. Теперь езди на своих ослах. Проклятый ослозавр. Ослозавр, али. Теперь езди на своих ослах, ослозавр, али. Грузовик. Тесла вирдал деза цунна временно. И грузовик юхаяло. Во. Пайхамаро аьлла, Аллахо аьлла, я вам дал лошадей, мул, чтобы вы на них ездили, а не на какие-то кафирские юзаки. Где в Коране сказано, что Аллах дал кафирские грузовики? Лошадь тӀе хаа ваьхьаш ца хилла шуна, цхьа Ӏарз чу кхоьссина, кхин шен дарехь лошадь улле вахана вац шуна, дукха кхеравелла. Хьо пайхамар. Цхьа Ӏарз чу ластина. Говр. Говр яц, Тесла, говран адам довза ма дойзи. ДӀаяьлла кху мехийна чу кхоьссина ву кхо. Не, неуверенный седок вуй, и сразу говрин, цу, хьа цуьнца физический контакт ма юй хьа, хьа когаш бац цуьнан, и он твои эти эмоции читает, там на раз-два он читает, короче. Рентген йоккху цо, любой адаман, любой адаман рентген. Просто ша дика ха. ТӀе чар хӀу ю суна тӀе йиллинарг аьлла, бала я? Ну, и вай, и когахь ма ю вай, и цхьа дрожжи неуверенности сразу, да, когашехь ма ю, уьш ма ду, и, короче. И хийла яц, хьо оцу говран тӀе ма хиъний, и вот у тебя вот и внутренняя сторона, коги, цунна тӀе ма оттелний, он твои эмоции полностью прочитывает сразу же. Нервный вуй, хьо возбуждённый вуй, хьо, я не знаю, короче. Да, не, хьа просто коги контакт ю, хьо тӀе хиъча цунна. Неуверенный седок сразу чулас тукх цо. Ну, был не все, оршин характер ю церан, цхьаччер, да, куьг. Говр хуьлу-кх мила, да, мила тӀе хиъча цо дӀа а вуьгу, короче, она как бы уже ше опытный, уже старый мерин олу цунна. Цо, короче, цунна бира а дац. Но цхьа жимма иштта му эр дац, нору, короче. Со бала хьоьгуш. Шуьга бала хьоьгу чӀум вац сан, микрофон юкъара вийр сан. Тесла, обычно тӀе куьг хьокхучу цхьа говр ца волу милла тӀевеача. Цо цхьацца долу адамиг вообще шен тӀе куьг ца хьокхучу гина-кх суна. Да, да, чӀо эмоции еш цо. Хьо цхьа жёстко, цхьа резко тӀе хуу, хьо цхьа, вообще хьайн привыкнуть дина, уже ты не думаешь, что вообще говран тӀе хууш ву, это как сесть в машину, поехать, тебе сразу хьо подчиниться, дӀа чу эккха, дӀа эккхуни, короче. Он цхьа, короче, хьо, я? Но хьо цхьа тӀе хаа гӀеш, цхьа неуверен, цхьа новичок ву хьо. Он тебя скинуть может, скинуть может. Кхин цхьа хӀума ду, и шен хазаин вац, и уллехь ца волчу кхинаг, ахь хоуьйтуш вуй хаьа цунна и уллехь хилча. И хазаин уллехь ца хилча, тӀе ца хоуьйтуш даже говраш хуьлу-кх, кхинаг тӀе ца хоуьйтуш, хазаин уллехь вацахь. Сайн говр ас кхайкхича хьайогӀура, цунна мичахь ца хаьара, но ахь вуй хьа ма кхайкхини хьайогӀура. Ас лелийна говраш, Дела, Дела, дуй, чӀогӀа хаза хьайба. Чу просто даган гилгаш дохуш цхьа хаза хӀума ю-кх иза. ЧӀогӀа хаза, гӀора долуш хӀума, чӀарх аьлла хӀума, цӀена лелаш хӀума. Цхьа беркат дац, чӀогӀа беркат ду-кх и кертахь. И баьӀнаш ма хаза хуьлу церан, уьш кхуьучеран дуьне доьчу баьӀнаш яц. Нанас, короче, хьо цунна тӀе куьйгахь ревновать деш, тӀе йогӀу дӀатоьттуш, гуттар, короче, хьахьоьжуш, цунна тӀе Цунах дика гада, маре ловзо волчу тӀе йогӀу, да? Хьаийзош, представь, де, цергаш тӀе хьа тӀера хӀумаш хьаийзош, дӀавала бохуш. Короче, Ӏад ит бохуш. ЧӀогӀа, чӀогӀа хуьлу церан эмоцияш, чӀогӀа ю церан. И до хӀара Telegram чуьра эфир яц, дийнахь иштта TikTok чухула трансляцеш муха хета? Наоборот, далуш да, дика дари, мит шайн TikTok чу ваьлла. Молить деш йолуш, полный TikTok чуьра ара яхма ези. Жуьгтиг TikTok чу хен дин дуьйцуш муха Ӏийр ю, дебилаш. Ох, чу транслировать баха? Аха, хӀунда аьлча кху чохь видео, сурт хӀума гайтало, бух балош дуй. А цига чохь далуш ма дац, и цундела бахара сан кху чуьра нига цига транслировать дича. Дела, хьайна и тӀелаца. Просто кайшар. И дуьххьара дӀадолочарна иштта дийр ду бохуш дара вай, вайга ца дан делира кху чохь, ца гайтира кху. Иштта хӀо чуьрнаш ду шу дехьа транслировать йийр ю бохуш. Не, гайтало с компьютера далуш ду. Постоянно на компьютере. А, суна цхьа кхо-диъ де хан оьшура компьютерш, старинаш, аса ремонт а йина, тӀаккха кечйина проблема хир яц. Дала мукъалахь, дийр ду-кх вай тӀаккха. О, дика хир ду. Буту, и хьаста буьйсина оцу TikTok чохь вацара цхьа накъост цхьа. А Берлине ву ша, короче, Сайфулла ву ша, короче, мичахь ю ала бохуш, цхьа къамел деш. ДагагӀу цхьа накъост. О, по 32 статьям вуьйцуш ву-кх и, цхьа тилнешка шиго. Сийсар эцу цхьа чат тӀе Ӏоттавелла, со ма чӀогӀа доккха къамел деш вари. Ас, со, ас специально полици йолччохь нашид, полный тӀе а лой, нашид лоькхича бохуш. Сийсар доккха къамел деш вари. ХӀинца хьовсар ду-кх вай цо доккха къамел ду. Короче, хьалуьйту суьртехь, короче, и полици, короче, егош йолчух тера ду-кх цунах, дац, цу Берлине. ХӀинца хьовсар ду-кх вай, Мурад. 32 статья ю-кх цунна, ас полици тӀе вахана. Цара, короче, шайга, цара доккха гӀуллакх ду, хьоьца доккха Ӏедал связи дер ду. Цара тӀекхайкхаш стиг тӀе ваха, по терроризму, экстремизму, до призыв шаьш хьан дуккха хан ца йисна бохуш къамел деш вара хьуна. Аллахьа еза цӀе яц. Оцу Асифина вуьш хилла йолу цӀе ца висира. Дуккха хан ца йисна шу бохуш къамел деш вара. Сан муха а дуккха хан йисна ца йисна, Ӏожалла хуьлуш бен даг леш вац бохуш. Он, скорее всего, имел в виду ша, короче, тӀекхача, къа де дийр ду бохуш, иштта. ТӀекхочур ву ша кест бохуш, сан иштта. Къамел деш вара-кх. И лаьтта хьакхалуш вацара. Къамел чӀогӀа дара бакъдерг дийцича. Со Аллахо тӀекхачавойла со. И чат перелистать ца ваьхьаш, ладоьгӀуш Ӏийкх со, вегош. Гучувала мега со и дӀалуьйш цунна бохуш. Лер вай Ӏовсаран ду цо къамелаш дукха доцург ду. ДӀа чу деанца, а доккха Ӏедал связи делча, ас вуьш а чулур бу, ас цаьрга аьлла, цхьаъ яц, шорта ю. ТӀаккха ша чу вон цхьа шу ша, о хьаькаме бистхила иштта боху, шаьш иштта принять до, шайгара иштта хьаоьцур долуш ду, шаьш доккха Ӏедалга дӀакховдош ду, и телефон Ӏама тоьхна цига вон. Къамел болу нах бац, и иштта цхьа оцу чу а бевлла цхьа ас со аьлла къамел деш волу тагиг тест ян еза цунна, и мел къонах ву, иштта Путина, цунна кӀел баханчарна хӀун эр дара ахьа аьлла, иштта хаттар дан деза цуьнга. Цо ма олий дӀаело ловза ву, хьо къамел дан хӀума яц аьлча, дӀадолуш ду цуьнга дац. А, цо со депорт дайтина цӀахь вайга шампанский шиш догӀун кечйина, ша шишан тхийш вайтар ву бохуш къамел дина. С полициг иза аьлла, церан чарца связехь ву шунара, цӀахь кара уже со цӀахь насиловать вуй, ойтур ву ша, иштта бух а бу шен. ГӀазкхи хьакхвелла вор вуй? Ву, цӀахь бу, нах бу шен, ша полностью шиша, аэропортехь, сразу шиша тӀехьа, аудиторш. Кечам. Да, кхар хӀу бусулба дин защищать деш ву, да. ХӀума дац хьагайтита шайн хаза бусулба дин иштта. Не, бусулба, ца тилнешкаш этӀош, ас со шу бусулба динан, ас шун эр дар бохуш волу таг, вообще гроза русских хила веш ма ву, в первую очередь, он же чеченец. В первую очередь, гроза русских хила веш ву, и дац террорист аьлла цӀе а тиллина гӀазкхаша. Исламский террорист аьлла цӀе а тиллина, иштта гӀорч аьлла кӀант хила веш ву-кх, и АллахӀ лом хила дезаш ма дуй. Но гӀазкхи хьахбича, цӀога гӀаш юкъа хьалахьуьйсуш хилча, тӀаккха хӀара хӀу бусулба дин дуьйцу кхо тӀаккха, со-м ца кхета цунах. Дера, вай хӀоршам кхетор бу, Мурад, Европе юхуш, нохчицара къамелаш деш, кхин лела ца лела, вай хьовсур ду, иншаллахӀ рахьман. Ибрахим, TikTok хьалатӀе со, хьавогӀу, да, телефон шийтта. ДӀавогӀу те, мича вогӀу? Оцу ГӀазкхашца хьожамот мел хьакхе лаг дӀа араластавеш хӀокхара ялахьара хӀинца мукъане а. Нормально дари. Дела, иштта вайна санна, иштта къонахалла вайна санна кхарна ца гойту цара. Иштта хьесталуш, цицкаш хуьлу ма лелайош кхарна-м. Цундела дӀа а дуьту-кх. Цицкаш разные ду, те цицкаш алар тарло. Дела, мел боьрша дала а ву, яла дахкан тӀехь а долуш, цицка ду-кх иза всё равно. Иза а нийса ду. Чашо. Ну, доккхула, со лела меттиг, связь даьлча, со Европа, Европан тӀехула волу хан яц. Хеза. Нашид хӀоттай, эс хӀоттай, хӀума дай шу. Дистхьо ша, иман ладина кхаш. Бакъара, корова, ой, женщина. Фото ма ле, оцу динан ма ле, кӀорта дина. Дин дуьйцуш ца хьаьжча, со уже сагатлуш ву со, там тӀе ца тоьаш, сан ву со. Дийца, ма луъу дийца, ле ма ле. Со мотт луьйш, аса чохь дерг лечкъа ма ле боху нохчийн къомах. Кхидолу къаьмнаш шайга луург дийца, но нохчийн къомах дин кхин лечкъо дац цхьаммо, иншаллахӀ, рахьман, ма-дарра дийца дезар ду. Бага гӀаттиний бусалба дин, унадинга. Полностью вадил дезар ду, иштта бусалба бу йохьара. А, иза мила ву, Халиф, иза и Фатхи а вац, иза вот последний ролик, предпоследний, тӀаьхьара ролик шаьц царна тӀехь боху цо, салам ца луш верг, бусалба вац. А помнишь, недавно и дохуш дин, хӀу, демократаш хилла, и доцу, хьан салам ца луш, хьан салам маршалла ду, туда-сюда бохуш. А, марш догӀийла, марш догӀийла, дӀабуьйлу. Дин тур ара ца болуш, иштта аьлча, да. 100%, 100%. А тумсо са, жуьгти бац, царна иш кхуьйсучена, угрозаш кхуьйсучена, маршалла ду нохчийн къоман къонахошка бара. Представь, де. Шайн балбалай ала, кху жуьгти нохчийн къоман мостагӀа ма бац. Шу дерьмо ю шу, вонючий арабский. Цунна мостагӀа бу жуьгти, нохчийн мостагӀа бац. Вся хула, привет, Аллаху. Эфир дӀайолочу хенахь, и цхьа сура санна цхьа. Бисмиллах, валхьамдулиллах, вассалату вассаламу расулуллах. ХӀинца ца дуьйцу со, дукха зама. ДӀавала, дӀавала, дӀадаьлла, дӀадаьлла дуккха, Мурад, и дӀадаьлла дуккха. И хӀун ду, и хӀун ду, СМ надайн. Нереально. Полностью Де, нохчийша вагӀа дера хаьа виъ и даначу кхоьхьуьйтуш. Коммент нах ма бу. Чижан. Да. Бо, 1 300 000. Нормально, хорошо. ФСБ-но хьадаийтинарг дика хета суна, ба, 1 300 000, Аллаху, ФСБ-но. Представь, просто как на руки, 1 300 000. Да. Сакар кхача деш, да? Хьо интернет чу аккаунт дина, чу йовла ахьа яц, вас со Ӏуьргахь. Тысячами, аш до боцуш, муха боцуш, вахош комментарий. Тысячами аккаунташ дина, дац цара? Сайн доппа цхьа студи лаьцна, го баьккха монитораш, компьютерш, помощникаш я вахош, да? Аз и полный интернет чуьра ара хьокхур яра шу шаьш. И чу йовла ца яш. Больше двух человек вовшах кхета ца баьхьаш хьо ца боху? Дин хьахош, я, сразу, царна дӀаделла болу нах бац, оцу Тузикний, Халитовний, Янгулбаевний царний ахчаш. Короче, цхьана гӀалгӀайчо дуьйцуш, лично цо и къамел деш хезна ву-кх со. Короче, гӀалгӀай ма буй царна и ахча хьаделларш. Посредникаш, цу юкъа лел болу гӀалгӀай бац. Оцу гӀалгӀайчо бара-кх и ахча царна дӀаделла. Короче, Тузикс и юха, и вистхилла эфире ша иштта Кадыров хьокху ша кхоьссина, туда-сюда, короче, аьлла. И къамел динчул тӀаьхьа паргӀат шайн цига ГӀалгӀай махкахь шайн цӀахь юртахь паргӀат лелаш бу бара-кх и нах, бац. Цхьаммо цхьа дӀа а ца бигна, уьш цхьа а проблема яц церан. Шайн паргӀат лелаш бу и нах, царна и ахча дӀаделла. Мурад, ФСБ-но Ӏадайтина ма дуй, ФСБ-но йина спецопераци. Это, цхьа а Кадыров цигахь ни хрена яц. ФСБ шен гӀуллакх деш. Да, да, операция «Позитив» санна. Кадыров Ӏовдал ма вуй, миллион, почти полтора, 2 миллиона долларов иштта хӀокхаьрга дӀа а делла, хӀокхаьрга ша Ӏехавайта Ӏовдал ма вуй Кадыров. Иза Тузик Они тупые, бохуш, ца гина? И ала гӀерта со, Тузикс Ӏуьйла шена жӀов йиттинчу хенахь мо йира манипуляци, цхьа шеконаш кхоллун йолу нах бац царна. В это не поверит тот, кто не верит в Аллаха, бохуш. Манипуляци яра специально йина, юкъакхоьссина. Иза кхузахь дийр дац. Они тупые. Когда он сказал, я ему не поверил, но они тупые, бохуш дац Тузикс, короче, гарза уллуш, ладугӀуш болу нах бац, иштта шеконаш кхоллун йолчарна. Они тупые, они тупые, элира цо бохуш. Представь, де, 2 миллион долларов дона хӀокхарна просто так, хӀокхаьрга ша ловза а войтуш, ша кхоссийта, 2 миллион доллар. Мурад, и тупойнаш вай ма бу цо бохуш, на самом деле, вайна бохуш ма ду цо. Лахайш яц, хӀу а хават деш йолу. ЖӀов тоьхчи а хават динарш бац, маж тӀера лаьцчи а хават динарш бац, уьш бу-кх. Царна олуш гарз ю-кх. Мурад дика тӀекхуьу йолу положение, къамел дац. Не, дагадогӀу шуна и движение юлуш хилла, и до цхьа типа, и цхьа гӀалгӀай, цхьа заложники лаьций, цхьа пытать веш вуй, цхьа иштта къамел дара церан дӀадоладелла. А вот обычно муха до цара нийсо, Ӏадат, там, цхьа фамилии, цӀе а йоккхуша, там, вот задержали, туда-сюда, короче, родственники туда, цхьа иштта информация лоху цара. А в этом случае точно фамилии, цӀе шайга йоьшуш хенахь, цӀе, фамилия, хӀума ца яьккхи цара. Просто сказали там. А, иш ма, ФСБ-но гучу ма баха ма. До сих пор и церан и фамилиш яц йохуш, цхьа хӀума яц, кто, чё было, там, ничего не назвали, не обратились к правам человека, как они обычно там пытаются там преподнести. Со Тузикех шек ма ца велира, хаьий хьуна, и дуьххьара, и Ӏуьйра Грузи хьавеана, и лелачу хенахь, кхин иштта дацара, но единственный цхьа ойла кхоллаелира сан, цо Навальный вац, иштта и хила лаьара шен Россия президент аьлча. ХӀокхо хӀун юьйцу те, йийца дон. Но сайн дагахь кхунна хӀун разница ю Навальный хилчи а цигахь, милла хилчи Россия кхунна. Россия йолу коррупцина реза вацара тумса. Да, да. Йо, и Польше хьавеанчу хенахь, хьа а лаьцна закрытый лагерь чу ваьллина ма варий. Ӏуьйра Грузия, короче, цхьацца хӀумаш хааделла, я не знаю, хотя я не верю, потому что Грузия полностью гӀазкхаша кӀелахь ю, кадыровцаш свободно лелаш бу цигахь шайна луъург хьа а деш. Иза цхьа спектакль яра аьлла хета суна юкъакхоьссина. Он потихоньку шен иштта внедриться дан, шен по цепочке хӀокху Европехь болу нохчий буй, уьш настроить беш, боккъала уьш цхьа, хӀун олу кхунах, ала цхьа мученик. Великий мученик. А мученик ву алийта йина спектакль хета суна Грузино ара кхоьссина бохуш ерг, цхьа а ара ца кхоьссина, сан кхетамехь хӀинца. И Польшехь хьалаьцна, Польша, Грузи ма яц. Кеман тӀехьа незаконно просто, короче, кеман тӀе хьала, Польша охьавоьссина, Польшера аэропорт дац, дича вукхара закрытый чу кхоьссина. Да, да. Оцу закрытый лагерь чохь цӀийш, короче, шай хьалаьцна чу воьллина, ша дӀавала мегаш ву, ша хӀун динарг тӀуьт-пуьт цхьа дукха тӀех цхьа валавелла дӀавала ца лаьа кхунна, цхьа хьийза а деш, короче, гӀо де шена бохуш санна, иштта цхьа видео ю-кх цо яьккхина, короче. И видео соьга кхайча, соьга а кхайчи. Ну, хӀара цхьа хӀума ю моьттуш цу хенахь, короче. Иштта кхузахь бевзаш ерг дӀай-схьай а кхоьссина, иштта делаш. Кхо ду-кх цуьнан дӀалахь, короче, туда-сюда, иштта гӀо дан дезара цунна, иза вожа хӀутту аьлла. Йо, ас оцу YouTube чохь цхьа канал дара сан цу хенахь. 2015 год дарий те моьттуш ву со. И хан яра-кх и лагерь чу воьллина, со гал ца ваьлла. И раз, короче, ша цу чуьра ара ма ваьллехь, соьга язйи-кх, чехка цхьа иштта грубой форме, да, чехка дӀаяккхалахь хӀара видео хӀокху чуьра олий, дац? Цу Тузикс. Шен оцу аккаунт царна, Абу Садам Шишани аьлла, шен фонехь шен сурт а долуш. Ас цецваьлла, ас хӀунда йоккхуш, да, вугӀула, короче. Кхин вист ца хили. Да, ойла йичи, хьан ойла йичи, короче, и цо сайга хӀунда аьлла, ну, на самом деле, баркалла хьуна, Дела реза хуьйла ала дезаш дара цигахь, а хӀокхо тӀе а чуьйхуш, дӀаяккха алар хӀун ду те аьлла. Ну, дӀа ойла йичи, хьан ойла йичи, единственный, цхьана хӀуманна тӀе кхиира-кх со. Со цу канале название «Путин террорист и оккупант» аьлла яздина дара. И полностью гӀазкхашна тӀера дӀакхуьйсуш, гӀазкхех, короче, кхаьрдаш, короче, иштта цхьа видеош яра сан цу чохь. Цундела аьлла хилла-кх цо, кхин бахьана дац-кх, да, гӀазкхашех хьакхаделла канал долу дела. А видео тӀехь хӀун яра, Мурад, пропустить дира ас? ХӀара вара-кх цӀийш Ӏаш лагерь чу воьллина ву ша депортировать, гӀазкхашка дӀавала мега ша, хӀун тӀе бохуш цхьа спектакльш хӀиттош вара-кх хӀара. Какой смысл ему вот удалять, да, и хӀун ду цигахь логически, муха хуьлу иза? Ну, гӀазкхаша, ас гӀазкхашна дуьхьал йина канал ма яра иза, название «Путин террорист и оккупант» аьлла ду, тӀаккха цу чохь гӀазкхашна тӀера дӀакхуьйсуш видеош ю цу чохь, чисто царна дуьхьал канал дара-кх и, тӀаккха кхокхуьнан видео царна юкъахь хилла ца лиъначух тера дара-кх цунна, цу чохь шен видео. ГӀазкхашца волу стагана луур ма дац и, шен видео цу чохь хилла. Кхин суна бахьана-м ца го. Эццехь дуьйна дӀа шек ваьлла со цунах дац. Иштта да, юха Шмаковица, цуьнан зам болх бина вуй гучуделира. И Шмаковица зам хилла ву аьлла, тахана и гучудели, тахана и гучудели, и ву аьлла распространить ди. И на следующий день ваху и цо, да, сразу. Шмаков простой русский парень, мусульманин, наш брат, тут олий, да, цӀаной, короче. ДӀахӀотто-кх, представить, да я. Короче, иштта доккха зуда ду-кх. А потом хам боле, мам боле хилар цунах. Швамбал, Бамбал, Турцехь дуьйна вара, ара волчун дуьйна. Вай шиъ бан ваца Европера, цуьнан мохь бетташ. Ахь шиъ бан ваца, ша типа дӀавохуш ву, вай шиъ Швамбал бин Бамбал тӀехь ву, вай шин жамаӀат ю бохуш. С самого начала ду цо аьлларг. Ду де, ду, Грузера, Европехь болу муджахид ма бетташ буй, цаьрга хьан мохь бетташ, вай шиъ бан ваца, ша дӀавохуш ву, ша Швамбал бин Бамбал тӀехь ву, вай шиъ жамаӀат ю бохуш. Къуръан, суннат. Кхин цхьанна хӀуманна тӀехь бин бохуш ца веш вай. Садулаев, мила ву и кхузахь волу Садулаев, цӀе хӀун яра те цуьнан, дага вогӀу суна. Иза юкъа, иштта йолу петух юкъа иза, орш ег юкъа иза. ХӀун яра те цуьнан цӀе, везан Дела? Малик ма вацара, Мовсар вара иза. Цхьа ем яра цуьнан. Садулаев, Садулаев, Мовсар ву моьттуш ву со, дагам ца догӀу. Мансур. ХӀа, Мансур, хӀа, Мансур ву, хӀа. Цуьнга деш дара и къамел. Иштта вай шиъ цхьаъ ву, сийна цӀе ю, короче. Юха Закаев гӀарни, царни тӀера иштта дӀакхуьйсуш вара. Суна юха ас и 100% и Ислам вуй, Кадыров Ислам. Кадыров Ислам цуьнан куратор хилла ву. И Кадыров Ислам и маж тӀера лацар, и ша дерг 100% цара йина специально йина спектакль, и ша долу и хӀума дуй. Суна гӀуьллу Австрия йолу и Абдул-Малик бохуш, и Абу Хьамза яра и хьалаьцна, Австрия чу йоьллина йолу. Цуьнан, цо суд чохь цо дина долу къамел сайна хьан ма хезна, я 100% убедился хӀара Кадыров Ислам куратор волуш, цо хьажийна вуй. Короче, и Абу Хьамза вуй, точно хӀара Тузик санна и дин дуьйцуш, и пал юьйцуш. Короче, дуккха бераш оцу Сири, короче, дӀа а ежина, кхуза радикализировать дина ма вуй и таг. И Абу Хьамза. Йо, ша хьа а лаьцна, суьдехь суд хоттучу хенахь, Цо дина долу къамел дуй, вай накъостий бу-кх, лично и подтвердить дан свидетельш цу суд чохь хилла. Ша иштта, ваийта, гӀазкхаш ваийтина ву, шен куратор Кадыров Ислам ву. Короче, ша шуна гӀо деш ву-кх террористаш, билгалбохуш къамел дина ву-кх иза Европе. А до этого кхузахь нохчий радикализировать беш, дин дуьйцуш, короче, хьера а баьхна, и кӀур кегина стаг ву-кх иза. Точно Артузик санна. И у него куратор был Кадыров Ислам. Русский парень, мича ву вообще, хезаш ма вац, цхьа начальник вара, цхьа карьера а йолуш, цхьана даржехь хила ца веза, цхьа, и что, как там, или как Ибрахим говорит, вообще, цхьа чу волу везаш вац иза. Мурад, и куратор, и Ислам Кадыров аьлча, вообще, Хьо хезаш ма вац хьуна, Буто. Хеза, хеза. Мурад, куратор цун. Кадыров куратор, шен дарехь вац Кадыров, хьуна, шен лар, жӀаьле лар ца, уьш дебилаш, уьш, наоборот, шайна тӀехӀиттина нах болуш цара аьлларг шайн магадеш стаг. Кадыров, хьуна, куратор Шмаков ву. Шмаков ву цунна и презентовать винарг Кадыровна, хӀара дика жӀаьла ду, хӀара дахийта деза Европе аьлла. Ша со хьо, хӀара Кадыров ха, герой России, президент России ву моттийтинарг, вай нохчийн къоман ша проблема Кадыров, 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 Кадыров. Россия вообще Путин цхьа хӀума хьаха а ца еш, чисто Кадыровс вай къам гнобить деш долуш санна, и спектакль хӀотто араваьккхина вай. Шадерг, короче, шадерг юкъахь ду. Ну, Кху куратор хилла. Бута, иштта-м Ӏовдал бацара уьш. Цара это, цац Ӏовдал хӀумаш леладаро так, дикка тӀехкхуьуш бу мел долу хьолан, илланаш, и ФСБшна, и ша долу хӀума девзаш лело хууш бу. Дурака прикидывать ца деш. Болх беш бу. Так, куратор, шен дарехь вац, он соучастником ву спектакля. Кхин цунна карахь никъ а дац. Церан кера ма ду, церан кера дӀаделла ма ду гӀазкхиш нохчийн къам, Бута. Именно Кадыровн кера дӀаделла ду. Главное, цо страхе держать дичахьана, цо шайн гӀуллакх доцург ца дийцийтчахьана. Не, цунна тӀе хӀоттина Мартынов ву-кх. Кадыровна тӀе хӀоттина Мартынов ву. Мартынов — это человек, который контролирует их. Курирует, курирует. Да. И бен дац, а кадыровцы контролируют чеченский народ. Нохчийн къоман тӀе гӀиттина бу. Тумсо чеченский народ ма яц, Тумсо вообще хуьлу ма ца нохчийн къоман, да, отношение. Ну, церан жӀаьла ду-кх иза. Церан жӀаьла ма ду иза. Да, да, цундела ба и контролировать Кадыровс вийр вац, Кадыров веччар вийр ву, и куратор, Кадыров вегга хила веза. Цундела Игорь Шмаков ву цуьнан куратор, 100%. Иштта серьёзный персона ма яц, Тузик. ГӀазкхиш. Вообще. Не, Европе воьдучул серьёзная персона лело веза, Мурад, хӀунда аьлча Европе воьдучул дебил яц, царна такие я хӀора, Ислам Кадыров такие я хӀора ду Европе. Дац, Мурад, и ма дуй ас дуьйцург. Куратор муха шен беджали бейт бойзар бочу, дебиллан. Это. Куратор хир ма яц цунах, наркот грёбаный. Цунах хӀун куратор ю? Цо деш долу къамел ца хезна? Адаме маттахь вистхила хууш волчу куратор муха хуьлу? Абсолютно. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، سبحانه وتعالى. وعلينا وعليكم السلام, вешийна гечдеш, أما بعد. Уггар мерза йолу салат хуьлу хьуна. Да, как раз салат шаш боху. Аллахо жоп дали хьан дуьхьал сразу, мгновенно. Маршалла ду массаьрга. Яр ванан а тӀа гуш ма вац хӀунца ислам. Цхьана гойтуш ма вац, цхьамца веккхина те ца. Маршалла бу. Да, маршалла хуьлда. Обычно хьол оцу дийна цхьана, оцу моменте дийна дахь, кхин гойтуш вац-кх ислам цхьаннахьа а дуй, воьдуш, вогӀуш. Я бак, полный дебил ма ю. Дебил ю, а, наркот ю кху тӀе. Наркот ду, хӀаъ, наркот, цхьа передозин, цхьа хӀума-м ца хилла те, иза дагадеанера суна. Мэр города ю бохуш лелачу иза нехан уьйтӀа а оьшу, ой, Ӏазиз, бид мел баьлларг дуьйцуш. Оьшу боккха бид ма кегина цара, ю, и съёмкаш нахе дӀакхочуш. Цхьа боккха дерьмо ле, тӀаккха и квартираш ю, нахера Ӏа йохуш, юха чу етташ. Это цхьа квартира кхуза ду иза, ю, юхуш. Вымогательство, шантаж, зударшна ток етташ. И ша видео гинчул тӀаьхьа, и мэр города вообще цхьанхьа гайта йиш йолуш ма вац и, Абак, это вообще где его поставить после этого? Бота цара лелош долчунах уггар слабо хӀума ду-кх иза. Просто нахана. Не, аса-м и нахана гинчул тӀаьхьа, Мурад, и цхьана а меттехь гайта йиш ма яц и. И нахана га ма гиний, цо кхечара лелош дерг гуш дац. Суна а гина, и стагана соьл тӀе а велина, таӀӀина тӀе мукх тӀе кхаччалц дубинка юьллуш. Командир полкас. И дӀагинчул тӀаьхьа цхьана а хӀотто йиш ма яц и. Это, мичахь хӀоттор ву хьай цул тӀаьхьа? Видео наха лаьллачул тӀаьхьа. Аса-м а уьш дебилаш я, дебилаш яц, бута, дебилаш. Кадыров Ислам Европе воуьйтуш волу куратор хир воцу-м хаьа суна, Мурад. Ва хьуьлла, Абу Хьамзат шен куратор хир ву боху, къамел дина вац. Долуш спор ма яц, Кадыров Ислам ву ю, я Ахмат, я важа Рамзан, кхуза чётко шайн по программе, ша болу журналист, ша беш, короче, структурировать бен, цуьнгара интервью оьцучу хенахь, оьшуш стаг цуьнга ала а волий, чуьра вырезать деш, ша даг полностью кеча а деш, и нана йоккха программа ю кхуза дӀайоьдуш, вообще цхьа бессмыслица ю иза. Этих просто иногда подключают, как Даудова, чӀир кхайкхичи, кхидеш, как обезьян. Да, шайга, бал-бала, цхьа ши-кхо, хӀара ала лело, вахал квота моли. Да, кхин эхь чош оьздина ала, хӀокхунна яздина. Кхин цхьа а роль ма яц. Рамзан ву-кх шен тӀехь затылок дышать деш, Мартынов тӀе а хӀоттина Ӏаш. Цхьа просто цхьа дош нийса даккха. И череп кхоьссина цунна дӀайохуьйтур йолуш. Это, уллехь лаьтташ ву-кх цунна, любой. Цундела, если мне позвонят с Кремля, даже уборщицу хьатуа, я в кусты бохуш, Ӏаш ма ву, нира а оьхуш. Цара цхьа персонашна. Бута, и алар дац и, шун ма моьтту иштта, дӀайойла хӀумаш яц уьш, хӀенахь, шун ма чӀогӀа цхьа, шун уьш иштта дурака прикидываться до нохчийн къоман тӀехь, шайна луъу эхь, бехк, цхьа а хӀума ца хета дела, шайна луъург деш ма бу уьш, гӀазкхаш. Мурад, ас хьоьга дукха, хӀинца Шмаков, Шмаков мича хьуш шу барасам ду, Кадыров. Шмаковс предложить вина, дӀавелла ву-кх и царна. Вот, а цу куратор ма ву, хӀара нормально ду, я буду курировать, аьлла. ФСБ-но лела. Мурад, цигахь дац и хьекъал, суна за хьуна мича Европе воуьйтуш волу стаг хӀун дийца деза? Кадыров Ислам боху дебилан муха хӀора ду? Европехь цӀа еана йоцуш, я йогӀур йоцуш йолу дебилок ву, Европехь такие муха еза, муха дуьйцу, хьан мичара хӀора ду цуьнан, Мурад? Давай, иштта Ӏовдал бацара уьш. Ну, давай, да, тана, бац. Хьекъал долуш бу. Полный. Зелёные, нохчий къам цаьрга дӀаделла ду-кх гӀазкхаша. Дера, Европехь-м ца елла царна полный зелёный, Европехь полный контроль еш ФСБ. Даже цу цӀахь а бу-кх царна тӀехӀиттина ФСБшникаш. Ша дерг цу ФСБ-но контролировать деш ду-кх, Мурад, каждый их шаг. Цара телевизор чохь дийца дезарг. Бото, шеш бу уьш ФСБшникаш, царна тӀегӀитта ца оьшу. ФСБшникаш мичахь бу уьш? Фу, мичахь бу? ФСБ удостоверение ду цуьнгахь? Ислам Кадыровгахь. Хали шайн коьрташка садахьийтийша цхьа жимаш. О, Ӏийса, Ислам Кадыровгахь ФСБ удостоверение ду. Цигара ФСБшник функция йойту цигахь, нохчийн мотт буьйцура. Дела вазлора ца йойту, ша боьрша таг вега. Иза доккха Ӏедал цхьа неӀаре гӀо, до патриот ву кху тӀе яла цӀе етташ вега. ФСБ неӀаре вахча, и до ханкала, не пошли вы нахрен, олу-кх, даже салаго. Гини до чуьра телефон дар, ош як, пошли ты их нахрен. Олу, и лелхош ю-кх уьш цу уьйтӀара. Дера ю-кх. До, мила вара, абарде цхьаъ дуьйцучун, Ӏийса, юха а тӀаьхьа лена. До гаишник вац, абарде цхьаъ дуьйцучун, гаишник, шен да багажник чулаш тӀекхаьччул до, ханкала царна связанный волу, мила ву, иза вац, Какиев Сайд-Мухьаммад вега. Цо тоьхна шен да багажник волуш тӀекхаьчча, иза кхо герз тоьхна, охьавиллинера-кх иза министр, ну, МВД йиши кӀант хиллера-кх. Ай, ай, цхьана, хӀу, начале церан кер полный уполномоченный. Мат Мурад, уьш доккха Ӏедал ду, ханкала доккха Ӏедал ду. Ханкала и хьавеха боху патриот, лорд, мел беш, иза койне бохуш, пошли вы нахрен аьлла-кх цаьрга. Пошли вы нахрен аьлла-кх цаьрга. Оцу Москва шайна луъург дӀадеш бу-кх и нах, потому Дела воккха лора бац-кх шайн дойтаг байна. Дела воккха лора бац. Шайга дойтаг байна ца доккху цара я Москва, я цхьаьна российский цхьана городехь шайн чекхдолуьйтаг байна. До нохчочун тӀехь. Путин бахьана долуш дукха спецслужбаш дукха царна цергаш хьекхош, Ӏаш дукха бу и гӀазкхий. Ала, Мурад, им хабар яра, и спектакль я цара яхар. Цхьа Путин бахьана долуш дац, иштта муттича ду картина дац, хӀо типа Путин зелёный ли, спектакль ю, Мурад. Деньги под контролем, догӀана. Не, под контролем уьш бац ца боху шуьга шу дукха дахарш. Нохчийн къам цаьрга дӀаделла ду боху, шайна луъург хьаде царна тӀехь. Главное, церан бехк дӀакхевлчахьана дӀаделла ду. А так, гӀазкхаш луъург дац. Ну, то, что цара лелош дерг ду, и ша дерг царна могича ду. Нохчашна тӀехь дан могича ду царна любой хӀума. Могича ду. Цхьа ФСБ царна цергаш хьекхаш а яц. Кураторш бу мел ФСБ. А тӀаьхьа цхьа цергаш хьекхаш, это информация кидает нам. ЧӀогӀа держать деш боху цара контроль. ХӀа, и деньги хууш долуш бу. Цергаш хьекхош бу, ца беш бу ма буй. Ӏийса, марша вогӀу. Хьо рузбане варий тахана, Ӏийса? Хьо рузбане вахарий тахана? Мел долу хӀума тӀекхуьур ду шу, шу хьайна белхалой ду те? Ӏийса, рузбанехь хӀун. Со Аллахе белхало ву-кх, Ӏийса. Аллахе прямой подчинение ву-кх со, иншаллах, Рахман. ХӀун бара? Шуна ца хууш хӀума дац, шуна цецволий ладугӀуш, амма чӀогӀа хӀума ша. Балха волча суна са оцу хӀума боху. Ӏийса, ладугӀуш, Ӏийса, ладугӀуш волча кхера а кхоьруш, Ӏайо, дика дора са дийца ца дезаш боху. Дика дора, дика дора са дийца ца деза бохуш, эга а веш Ӏаш ву ю? ХӀара къаьхьа ду хӀу хан йолу информаци бу, хӀинца Аса цунда эга вай, иштта кхечо дуьйцуча кхера а кхоьруш Ӏаш ву ю? Жима ала термер кхеравелла, да, наб кхийта сан. Ю наб кхийта, Ӏийса. Хьо рузбане ца вахара тахана, Ӏийса? Лаплу? Рузбане вана, массана вана. ХӀу дийцар, молла, хӀу ду? Ӏийса, делла ламаз дира я, собар дела. Рузба ламаз дӀадаьлча, делла ламаз дира я. ХӀа, дира, ма де, Ма де провокационный. Муха дира, собар де, собар де. ХӀой, бу хубара, муха дира? Иштта дира ламаз дира. Да, ламаз дира шу, Руслан, дӀадаьлча. Дира. Ва деш ма дац. Пенсионер да дуьйла. И мичара дагадеана шуна, юха да, мичара дагадеана. Хьабо. Шайга аьлларг до, Ӏийса, ас боху вега, ас боху вега, например, Дудаев санна, Дала аьлла, кхо ламаз дийр ду, тӀаккха ва шиъ дуьту я? Абу, ца ду, хьо дӀавуьйш вац, хьан коьрта ойла ю. Ма дӀавуьйш, хьан аьлларг деш ву, я цӀе яккха аьлларг деш. Буто, сабар де, цхьа бусалба волчу хеттарш деш ма воцу, хӀун де боцу, лаге? Упаш гена велла вац, а дуьйта? Бусалба волчу, бусалба волчу хечуьра бачу нахара. Просто де шайга де аьлларг деш, Ӏаш бу кхуьш ламаз деча, например, кхайга, тахана де олу кхайга рузбанехь Дала, кханца ма де аьлла, ца дукхара, ю Аллахах кхоьруш болуш, туьста Аллах ву кхеран Дела. Эла воккхура, ва, я шу цхьа Дела ма вац, я шу цхьа Аллахах теша ма дац, я Делах теша ма дац. И шайн тӀехӀоттинарг вац, цунна лайш ду-кх шу, шайн тӀехӀоттинчунна лайш. Хьо, Ӏийса, хьо цхьа сахьтехь, собар деш цхьа минутан. Ӏийса, ладугӀа, бисмилла. Хьо уггар кӀезга а цхьана сахьтехь, хьавеш ма ву, хьалхе хьа а ву. Ас хьоьга цундела бо молло, хьехамехь тема хӀун яра айбаниг, хӀун дийцар хьан ала? Со хьийга а хьуьгуш, аш хӀун Ӏийса, и кад бийцарий аш? Кеда чохь яа вай еза бохуш, кадам ца бийцарий? Генахь ву ду. Цигахь сахьтехь хиъна ваьхна, тахана хӀун дийцан даг ца догӀу хьуна. Муфтис кад бийцарий шига, Салимиг байна, Салимиг байна, аьлла дац и кеда чохь яа, кеда чохь яра Салимис бохуш, кад бийцарий шига? Ши Вай вопрос вай лаца дуаш, нани, вай шу вообще стас, ма чӀогӀа лечуни чу. Ламаз даш вац, саг просто здесь болтает. А вы тоже саг. Ас леран туькан ван, ладвоиш, леран туькан ван, са упаковка, шура эс, ит айо это юкъун хариф, ма чӀогӀа шура юза. Шу пайхамар бо, дебил юкъе шура, шу эцча шура, не, зударий, кӀелахь дег, вай кӀелахь доцург, бераш, развод мо езар, ша йолу дир мо йийцина, дӀавахана. Ар шу пайхамар ву бо, придурок, яц шарлатан. Шарлатан яц шу до, седьмой векехь, йоле бедуин грёбаный, урамехь жӀалсан вечу лаьцча, вахуш, бийт туьйраш. ДӀаса ца хьош, тӀулгаш хьоькхуш. Суннат ду ар. Ар суннат ду, нечётный Ӏакхар суннат ду, каре не зуда дӀаниссе фарз ду, Аллах вайн аят дайтам бохуш. Тар ша йолу ар дир мо лелина, дӀавахана хьан пайхамар волу лелинарг дуьйцуш ву-кх со. Хьуна везахь а ца везахь а, хьан пайхамар ву-кх. Хьуна са упаковка кефир тӀе йойтур ю-кх ас. Кефир со волуш ву. Вукху тера хьайн кхидӀа хьан организман дикар ю. Ӏийса, хьажа, хьажа, хьан бусалба вежарий хӀун деш бу, хьажа? Не, Ӏийсан дӀаяхьийтар ю вай. شوف، اللهم صل على محمد وآل محمد. شوف، تعال، تعال، يا معنا الشيخ صالح. شوف، هذا يقول، تعال حبيبي الغالي، شوف، يقول، شوف، شوف، هذا يقول، ولا فيش محمد جان، ولا فيش، تعال ابني أمامي. شوف، الله أكبر، الله أكبر. هذا يقول أحسن علاج شفاء. شوف، كرة، كرة. Аллаху акбар, ца бац цо вец. هذا يقول أحسن علاج شفاء. شوف، كرة، كرة. أها. شوف، هذا يقول، شوف، شوف، هذا يقول، ولا فيش محمد جان، ولا فيش، تعال ابني أمامي. شوف، الله أكبر، الله أكبر. هذا يقول أحسن علاج شفاء. شوف، كرة، كرة. أها. شوف، هذا يقول، شوف، جلاس حليب البقر مع البول. بوش، بارك الله، عفوا، يا والله ما حد بشوف. خلطناه، شفتوا بعيونكم. هسه اشربها يم الجمل. الشيخ صالح، تعال يمي معي. حتى أمام شوف. هذا أحسن علاج. تعال اثنين هنا، بارك الله فيك، مع الشيخ صالح. شوف هذا البول مع الحليب شفاء. النبي صلى الله عليه وسلم يقول بول الإبل شفاء لكل الأمراض، خاصة الفيروس الكبد والمرض، انسداد بالكبد. والمرض السرطان والالتهابات. شوف، هسه أشرب، أنا صايم، ولكن أشرب هذا السنة. شوف، بسم الله الرحمن الرحيم. شوف، بسم الله، هذا بول الإبل وحليبه. بسم الله الرحمن الرحيم. تعال ابني شوي اللي جاي عندنا، شوف. بسم الله الرحمن الرحيم. Бирси килар масал сухеш вуй. Марша вогӀийла, марша вогӀийла, хезаш ву. Ӏийсайга цхьа хӀума хаттар дара суна, хатта мегар ду сан? Точка вуй. Хатта, сайн ха ответ лур ду хьуна специалист вацар Ӏийса. Со шу ма веш, мега соьга ца хатта кхаьчна ма ву. Не, кху чохь бусулба вас ма сан цундела. Кхин вала, зайна вану, хьо волу. Иза хьан бусулба ваша, иза. Со вон, брат, бусулба. Соьга хатта хьайта, сайн хуг ас эр ду. Дика, ну, ту шу массаьрга хӀоттаси. Бусулба дин, менталитет ю, философия. АллахӀ бакъвеш верг, пайхамар бакъвеш верг, иза бусулба ваша ву вуй. АллахӀ, брат, ца хезира хьуна, ца кхийтира хьуна. АллахӀ Дела ву бохуш верг, Мухьаммад пайхамар ву бохуш верг, любой бусулба стаг шен ваша хета веза, везий? Веза, веза, веза. Нийса бу, хьала. Да, однозначно. Не то, что ваша, это не только ваша, а намного выше. Выше всего, короче. Вопрос. Дика ду. Дика ду. Хаттар ду, волос, хаттар ду, волос. ТӀаккха хӀинца, масала, ЛГТБ юкъахь хуьлуш, нисбелла нах хуьлуш. Бусулба бу уьш, но ширк ма дац ЛГТБ яр. Ю Афганистанехь бача-бази еш бу нах. Значит, и массо нах шу вежарий бу? Цхьа шеко йоцуш. Шу вежарий бу уьш, бац, бац, волос, жоп лой бусулба. Бац, бусулба дин лелош бу тхо вежарий. Не, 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 не. Бусулба ширк ца дина бу. Хьо ЛГТБ еш валахь, бачи-бази еш валахь, хьо бусулба дин чу ара волуш вац. Значит, уьш хьан вежарий бу. Хьуна уьш дукха беза беза, хьуна уьш дукха ца беза, хьо бусулба ца ву. Шуна санна шайн цхьа коьрташ бу моьттуш дукха течение шу дийна бевлла ма бу дукха, уьш къобал ца бо. Не, не, уьш свободен, Ӏийса, уьш ву течение Аллахь, церан Аллахь Дела ву, Мухьаммад пайхамар ву. Ну, уьш гӀийла нах бу, уьш иман волуш чӀогӀа дац. Уьш ошибкаш ю церан. Ну, церан хӀун а дахьа, церан ширк ца до дера, шу бусулба вежарий бу. Багахь и болуш, багахь и болуш, вообще бусулба болуш ду ма бу. Дика ду да, Ӏийса. Хьо ву-кх как раз, Ӏийса. Хьо ву-кх как раз, хьо ву-кх. Не, бача-бази бусулба дин чу ара волий? Волу дера, волу дера, бачи-мачи ца хаа суна шуна. Мичахь ву, муха ву? Ширк дуй бача-бази? Дера ца волу. Ширк дичи бан ца волу, Ӏийса. ЦӀог даа дала цхьа бачи-бази нах ца волу, ну ширк а дой, иза тхо дайша лелоттий. Сразу ара волу хьо, тӀобен цициг санна ара тосуш чуьра. Ну, а бачи-бази, цӀог даа далц лелехь ца волу, са ма гатде. Ну, шу бусулба вежарий, короче, хьо дуьнен тӀехь цхьаммо ца боху, и бачи-бази еш нахий шайн вежарий бу. Шу бусулба нах единственный бу, шайн вежарий бу боху. Шейх Ибн Усаймин, да помилует его Аллах. Если правитель, мусульман, грешник, пьёт спиртное, совершает прелюбодеяние, гомосексуализм, поступает несправедливо, делает все порицаемые поступки, кроме неверия, куфр, то нельзя выходить против него. Напротив, необходимо делать ему наставление, делать за него дуа Аллаху. Ӏийса, ас хӀинца чу кхуссун канал чу. Просто хьо нагахь санна и йиъ зуда ялар дуй, иза а хьо дезаш вацахь, хьо хӀинца путинский, педерастический иза яц конституцию, бохург деш Ӏаш ма вуй. Хьо бусалба вац боху цу тӀехь. Те, кто судит, мы не по шариату, Европехь хӀара бала болуш, Аса дӀайойтун дика ладогӀалахь, чу кхуссун аса. ДӀахӀоттийра, Рамшай, чу йойтун. В данный момент йолу проблема шуна ца юьйцуш? Данный момент проблема, аша йиннаг хӀара юха тхуна йина проблема. ХӀокхул йоккха проблема гуш дац тхо. Национальный къоман интерес шен де докъа тӀейогӀуьйтуш, хӀара хӀума, хӀокху хӀумал важно хӀума дац тхуна лично, хӀокхунна дӀабоьдуш безаш ду тхо, уггар первый мостагӀа ву тхо. Это. Не, Ӏийса, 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 свободен, Ӏийса. Например, хӀун юьйцу, ну, пачхьалкхе национальный эцун вайса, шен могашаллин и ма ю шу проблема первый. И меттала ву яц, яц. Ӏийса, Ӏийса, хватит, там, баьхкина ду, баьхкина ду, со дӀавала. Ну, я кортош, Ӏийса, Ӏийса, свободен, свободен, свободен. Бусалба стаг хьоьга тӀевеача кхаа дийнахь, хьаша тӀелаьцна виза, визи, по закону. Ну, тӀелаца веза, ахь боху, вац, корта кхоьссина дӀабохуьйтур бу аса. Не, не, свободен, значит, бачу бази еш бу. А бусалба вежарий хьуна тӀевеача. Нохчий чу вури цара ел бачи, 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 бачи. Не, цара мича я, и бусалба ву, значит, кхаа дийнахь цунна яа хӀума луш, иштта, лело. ХӀун хӀума вас бусалба? Иштта, сахар бучу, иштта приказ делла. ХӀун ба, веги бусалба хӀуш ма вас валарин. А? Еша. Ай, дӀахӀоттийра, Рамштайн. Наш бода дича, цхьа дин, цхьа шай, Къуръан, хьадис, цхьа хьокхуш хӀума бацара уьш. ДӀахӀоттийра, яйта номас чу. ХӀара дин тӀе ца лоцу гӀад амал йина. Тот, кто ненавидит многоженство и утверждает, что отсутствие этого лучше, является кяфиром, отрёкшимся от ислама, да убережёт нас Аллах, так как он отрицает решение Аллаха и ненавидит то, что установил Аллах. Аллах говорит: «Это потому, что им было противно то, что ниспослал Аллах, и Он сделал тщетными их деяния». Тот, кто ненавидит то, что ниспослал Аллах, его деяния становятся тщетными. Кто ненавидит многоженство и считает, что шариат несправедлив, или что в законе Аллаха есть изъяны или недостатки, или что законы христианских или секулярных стран, предпочитающие моногамию, лучше и предпочтительнее, всё это отступничество от ислама, да убережёт нас Аллах. Это как если бы кто-то сказал, что молитва не нужна, что было бы лучше, если бы люди не молились, или не постились, или не платили закят. Кто говорит так, является неверующим. Тот, кто говорит, что не молиться или не поститься, или не давать закят, или не совершать хадж лучше, тот неверующий. Точно так же, если кто-то говорит, что можно судить не по шариату, что это допустимо, даже если он говорит, что суд по шариату лучше, но если он говорит, что можно судить и не по закону Аллаха, или что это хорошо, всё это является отступничеством от ислама. Да убережёт нас Аллах. Ай, зал, по шариату хӀумаш луьйш ву цигахь, демократический, ну, конституционный законаш ду бохуш, бадечный демократии там никогда не было и не будет. Хотя в правовом отношении стоило ца хӀотта, бали, аьлла дара жовхӀарс. Ну, на весь мир иш демократический ю аьлла ю-кх Конституция Российской Федерации. А и Коран Камасутраца луьйш ву цу цӀа гӀуллакхаш или российский цунца луьйш ву? Хьанца луьйш ву? Цундела магош хир ду-кх уьш кхийла. Ши чу гӀуллакх доцчуьнга со ваьлча вац, цхьанний цхьа листа ца веш. ТӀаккха нохчий бусалба бу бохуш, хьан чӀогӀа ца долуш, хьан хӀунда ца хьан чӀогӀа дола деш? Со барден, хьо тӀаккха кху нохчалла юьйцуш вана, хьо хьанца хӀун къастош ву? Со нохчий хӀума дуьйцуш ву, национальный интерес. Со сайн къоман любой мотт, дин дала, милла вала, босса, со къоман зе деш долу хӀума дац, хьайса, цунна дӀабохуш ву со. Зе дан араваьлла вац? Вац, вац, шу зе деш йолу йовсарш совца араваьлла ву, хьеха мерхаш чекхвелла. Хьайга совцалур бу аьлла хетий? Дела воккхалора совцалур бу, цаьнца совцалуш бу. Шу пайхамариг хӀара дермо йителли, 1400 лет хьайогӀуш йолу дермо, цигахь нах бойуш, нах ма бай аьлла, дуьхьал дерг даккха вовшах, ма бай, ма бай, бай ас дика дац, ма бай, юха довла, юха оза, ма бай Ӏараш. Цундела ма бахьа хьайн. Шу пайхамар бай, бай, бай бохуш лелла, постоянно бай, бай, дӀанисбе карабаьхкача, ас ма бай бо, нехан зударшна ма кхийда бо, наха дӀабошур бу, улле. Мегар дац, зуда бераш тӀе ма кхийда боху ас, педофилия, педофил мегар дац, пайхамар ю боху. Педофил дӀаяьлла хӀума ю, сан да вала, хьайн да вала, пайхамар вала. Педофил — это болезнь, его нужно лечить, изолировать от общества. И боху вай. Это иза. Ма бай. Маршалла ду шуьга массаьрга, суьйре дика хуьлда. Маршалла, Дела, маршалла. Дела, шуна цхьа аша вовшахтохийта волу со цхьа йоккха больница. Шу цхьанне хьагулдина шуна лечение еш. Хир ю хьуна, хир ю хьуна, Шарипат аьлла, Гуантанамо, Гуантанамо Шарипат аьлла, вай цхьана цхьа буц ца йо шу, среда яц шуна, иштта гӀуммий тӀулгаш долу меттиг, хаза ма хетий. Вообще, цхьа пайда йоцуш цхьа меттиг хуьлу вай Нохчийчохь, и харжа а хаьржина, цигахь вай йоккха иза йир ю шуна, Гуантанамо Шарипат аьлла. Это неправильно. Всех приветствую. Меня зовут Александр, мне 29 лет. Кого интересует моя национальность, я русский и украинец. Мы уже все знаем, что Тумсо Абдурахманова нет в живых. К великому сожалению. Я только вчера об этом узнал и сегодня записываю этот ролик. Я хочу обратиться к чеченскому народу, кто уважает Тумсо Абдурахманова. Примите мои личные соболезнования. Хочу обратиться лично к Тумсо Абдурахманову. Многоуважаемый Тумсо среди чеченского народа и не только. Вот этот флаг, естественно, твой личный флаг. Я его поднял в этом видео для тебя и ради тебя. И это поднял русский украинец. Иза гиди ма чӀогӀа ю. Вообще чего. Хазна гуду аьлча. Реальный ролик есть или же искусственный интеллект есть? И У кхеря уже хетар вац, ваш хуй е вообще-то. Вай, ма Абдул хетар. Тумсо нету среди нас живых, боху, и я хочу обратиться к Тумсо, обращение мое, это куда он обратился, на тот свет? Прямой онлайн. Ширк деш ву, кхелме ширк ду-кх. Шмаковс аьлла дезаш ма хиллара, мой брат скончался, пусть Аллах примет его шахаду. Я русский украинец, я татарин русский по национальности, знал, что. Велла бах иза, бех ма билла, то есть. И новость есть в интернете. Новость есть, а дополнительное подтверждение. Йо. Тезет валарс. Тезет валарс. Тезет яц. Тезет яц. Тезет ван шампанский шиш хьадилан вашим. За упокой души Тумсо, аьлла, тост я вай. Гулять, гулять, Арсан, ты везде, когда. Каюхал гура, да, цар. Неверующих. Если демонстрации разрешены, если демонстрации разрешены или разрешено по законам неверующих, то ислам этого не разрешает никогда. И мы мусульмане, хвала Аллаху. Если это разрешено у них, то наша религия это запрещает. И мы, мусульмане, держимся за книгу Аллаха, а не за каноны французов или кого-либо другого. Если демонстрации разрешены. Не, Ибрахим, Палестина мегаш ю демонстраци, Нохчийчу, Ичкериш, цигаш демонстрацеш, уьш хьарам, вай мисса дер просто. И дукха шадак. И ца хилар догӀуна тек. Ӏилма дуй, и ца хилар бахьана, цундела вай ца кхета. Вай буьйху, буьйху кест ма ду вай, хьайхал дац вай. Вай нисса кхета цхьа хӀума. Желание. На любовь Аллаха и Его довольство. Все, что происходит, на любовь Аллаха и Его довольство. Все, что происходит в этой вселенной, все это Аллах пожелал своим вселенским желанием. Вера в предопределение охватывает все это. Она охватывает как благо, так и зло. Все, что происходит в этой вселенной, все это предопределил Всевышний Аллах. Поэтому человек должен уверовать, что предопределение как хорошего, так и плохого исходит от Аллаха. Мы не говорим то, что говорят маджусы этой уммы или маджусы, которые были до них. Они говорят, что раб сам творит свои дела, и что хорошее творит Аллах, а плохое творит раб, и что все дела рабов сотворены, они творят их и предопределяют. Напротив, мы говорим, что все хорошее и плохое от Аллаха, субханаху ва тааля. Итак, вера в предопределение — это, как сказал Зайд ибн Сабит, Имран ибн Хусайн и Убай ибн Кааб, а также другие сподвижники, да будет доволен ими всеми Всевышний Аллах, которые сказали: «Ты не уверуешь в предопределение, пока не будешь знать, что постигшее тебя не должно было тебя миновать, а то, что тебя миновало, не должно было тебя постигнуть. Ты должен знать, что предписанное Аллахом обязательно произойдет, и что постигшее тебя не могло тебя миновать, потому что Аллах знал об этом, записал его, пожелал и сотворил. И что миновавшее тебя не должно было тебя постичь, потому что Аллах не пожелал этого для тебя, субханаху ва тааля». Поэтому ученые говорят, что вера в предопределение включает в себя четыре степени. Степень знания, степень записи, степень желания и степень творения. Первая из этих степеней — это извечное знание Аллаха обо всем, что произойдет. Вторая степень — записанная Аллахом, субханаху ва тааля, того, что произойдет, в хранимой скрижали. Все, что происходит, все это записано Всевышним Аллахом в хранимой скрижали. Когда Аллах сотворил перо, Он сказал ему: «Пиши», и оно спросило: «А что мне писать?» На что Аллах сказал: «Пиши все, что произойдет, вплоть до судного дня». Третья степень — вера в желание Аллаха, субханаху ва тааля. Аллах пожелал все, что ты видишь в этой вселенной. Он пожелал как хорошее, так и плохое. Он пожелал веру и неверие. Он пожелал все это, но из этого не следует, что Он любит все это и доволен этим. Потому что Аллах не доволен куфром для своих рабов. И Он недоволен, когда они совершают нечестие и ослушание. Но Он любит в них веру и богобоязненность, и ненавидит в них куфр, нечестие и ослушание, субханаху ва тааля. Однако Ибрахим, выбор мича цига? Цкъа иштта никогда цара дуьйцучунах кхета ца кхетара цигахь, цо цара хӀун дуьйцу. Вот цо, хӀун яра сан иза? Шадерг как бы. Алло, хази. Да, хази, и мы, и они. Ибрахим, мы бохуш, они, мы, они, постоянно вот это. О. Мы император. Канцелярия, мы, канцелярия. Аша и хьахийна ца хаийна ца, ас ма маршалла ду шуьга. Ибрахим, и сийсара, и чӀогӀа, и хьахо гӀерташ вара со и хӀума. И TikTok чохь. И ялсаман мотт бац, Ӏарб мотт. Со хаъал хечахьана, и хир бу бохуш, хезна ду-кх суна вай цӀахь дуьйна, да, и бакъ ца хилла-кх, значит, ца хилли, юкъара далахь сан ду, я хьахийна ца хьахийна ца хаьа суна. Шу дара ца хийтарш. И Ӏарб мотт, ялсаманехь Ӏарб мотт хир бу аьлла, со хаъал хечахьана, бусулба динехь иштта ду бохуш, хезна ду-кх суна вай цӀахь и дуьйцуш дац, и бакъ ца хилла-кх, яздина дац-кх и цхьана а. Да, да, дац, цхьана даӀиф хьадис ду. Цунах лаьцна. Юха йина иштта вывод ю, если Коран на арабском, значит, и он будет в раю, значит, в раю тоже на арабском бохуш хета. Если пророк, наверное, послан на арабском, иштта шайгара йина вывод ю цигахь. Ну, что интересно, суна а ду-кх иштта, сколько я себя знаю, Ӏарбо мотт хир бу ялсаман чохь бохуш дуьйцуш ду. Селлан и кего долча, селлан и кего долча, да. Цул дера хӀара вуй, хӀара тхо юьйцуш йолу цхьа вала балайш яц, хӀара ваха а хиъна. Аллах хӀунадинарг предписал три какие-то, цхьа хӀунадин предопределение, потом предопределение, первый уровень, второй уровень. И мичахь ду? Мичахь ду, хьабал оцун бух? Оцу дурит ца беш нах. Хьадис ду иза, аят ду иза, мичахь ду иза? Этот, Ибрахим, статус даӀифа луш, хьало цуьнан статус. Албанерчу. Не, я имею в виду, хӀинца Ӏелам ву, там у него регалии. И вот он выводы сделал свои, что вот в раю будет арабский язык, к примеру, да? И это уже общепринятый, как бы, мнение ю, то есть ты должен соглашаться с этим. Изначально кто, какие должны быть, по каким критериям, Чем должен быть обладать? ХӀун боху хаьий хьуна? ХӀинца вай нохчий, да, цхьа вай нохчий Ӏелам стаг хилча, цхьа уважаемый дуьнен чохь вайза а вуьйцуш. Цо иштта цхьа нохчий мотт хир бу аьлла вывод йича, к примеру, и принять дан дезий кхечара, иштта цхьа, ну, не то, что принять, а как бы, ну, отрицать дан ца деза, дезий. Ну, вот ши мотт хила йиш яц ялсамани чохь, к примеру, арабский и чеченский. Иштта цхьа момент и дагадеанера суна. И на повестку выдвинуть дича, Ӏеламчу наха къобал дича, хир бу аьлла хета суна. Билингвальный ялсамани хила йиш яц, я думаю, возможно, почему. То есть невозможно, это вообще не подходит, такая категория. Для Бога. То есть нет, нет, невозможно, ала йиш ма яц иза, а вай лоцур ма бу, уьш кхетий, Ибрахим. Да, эти свято Бога, всё, что произойдёт, всё, что будет вообще в этом мире происходить, полностью вадилан ду. ХӀокхара, ага, хьан выбор, и у тебя есть не идеология, ислам, цхьа выбор яц. Полностью предопределение. То, что хӀинца со тахана аса дуьйцуш дерг, хӀорш бала болуш яц, хӀара аьлча, да, иштта со хир ву аьлла, Аллахо кхоьллина ву-кх со. Шуна везахь, ца везахь, иштта цхьа заман чохь сан чоьш вер ву, бале ваьлла, дин тӀе эца бохуш, массаьрга волавелла лелаш. Со хьавайтам шуна Аллахо, шу сен реза, шайн Аллахана реза дац шу, даций? Цига ялсамане дӀакхаьчча, языковой курс хир ю цигахь. Ю койнехь дӀалуш, чу ца вуьтуш койнехь дӀа ца. Айн цо, Б1, Б2 бохуш, С1 полностью курс дӀа ца чу вуьтур вац. Ха, цӀе боьха кафеш вай дайшна киднех хир ю шуна цигахь. Вай дайшна цу керта гӀура болчу хир дац и сурт хьагахь, и акхарой цу койнахь дӀадолу хӀокхарна юкъа гӀерташ дац цара. Цигахь хир ма бу хьеша а хьоьжуш бохкуш. Цигахь хӀун боху хьан? Хьайн да, нана, йиша, ваша, хьайн доьзал жоьжахати бохуьйтuna, ялсамане вогӀу гӀерта, ша верг валхаш ву боху. ХӀара вац цара, педофил вац, и хир ву боху, чуччи корта тӀе кхиъна Ӏаш. Короче, ас суна тӀехула ду ша дерг бохуш. Сан уммат, шен да, нана хӀокхо жоьжахати ма дохуьйтуний, представь де, вечный ад шен да, нана дохуьйтuna, хӀара уммат доьхуш ву. ХӀара вуй вообще йийца а, ца йийца а, шен ден-ненан ойла еш йолчо, мудак, умматан ойла еш хир ю. Хьан да-нана мичара ду аьлча, они в аду аьлла цо, вообще бӀаьрг дан а ца тухуш. Вечный ад буьйцуш бу уьш. Ткъа хӀокхо цхьа умматан ойла еш хир ю. Мудак ша ма яра йолу. Стаг ма яц шу пайхамара. Ас ден зуда жаьца ваьлла, со чу насихьат деш. Мохь йоккхуш. Вай брат Гитлер ву сан, мохь йоккхуш насихьат дан боху. Аса гӀовгӀан царна кхин цхьа накъост волуш, яра, накъост волуш веана вара ши немца. Ас иштта суна дукха веза, Дела реза хила цунна, Дала гечдойла, гӀовшах веза, стеган гӀовш ган везаш. ТӀаккха накъост бо иштта, короче, враг моего врага мой друг боху, дуьйцур бо, друг боху. Ас бо шу аьлла йиш яц, аса диканиг аьлла йиш ю цуьнга, шу аьлла бакъо дӀаяьккхина. Ну, суна красавчик ву аьлла, 42 миллиона Иван лаьтта волний, цо Дела реза хила. Дика кӀант, шен къоман дика кӀант вара шу аьлла. Суна дукха веза аьлла.